I think you're that close to me here. Yeah, yeah. I knew you. No, Tony just the three lads 15 came across this side. Bhur gcéad fáilte go Staid Semple. Má tá sibh ag teacht chugainn don gcéad uair anseo beo ar TG4 Stad IE agus má tá sibh ar ais linn tar éis cluiche ceannais Paddy Buggy a fheiceáil, bhuel, céad fáilte ar ais anseo agus muid réidh le Corn an Chrócaigh anseo agus an lá go hálainn ar fad anseo i nDurlas Éile agus sin Aifric againn ar cheann de na séipéil. Tá mé cinnte go raibh paidreacha ráite ar maidin anseo agus muid réidh do chluiche ceannais an Chrócaigh idir Choláiste Chiaráin as Cill Chainnigh agus Meánscoil Mhuire as an Teampall Mór. Now, a leithéid de dhifríocht eatarthu. Meánscoil Mhuire, bhuaigh siad uair amháin é riamh, maidir le Coláiste Chiaráin é buaite acu uair is fiche. Now, dá raibh riamh mar bhí mé a rá ag Meánscoil Mhuire bheith ann, bhuaigh siad é i 1978. Bhí Pat McGrath ar an bhfoireann sin atá mac leis, Brian, a bhí mar chaptaen ar mhionúirí Thiobraid Árann anuraidh ag imirt inniu. Chomh maith le Brian bhí Paddy Cadell agus Lyndon Fairbrother ar fhoireann bhuacach Thiobraid Árann 2016 agus Gerry Kelly i measc na bhfear ionad. Tá seisear ó chlub JK Bracken, sin an Teampall Mór, ag imirt leo Agus tá imreoirí chomh maith ó Dhroim agus Inse, Luachma, Caisleán Laighnigh agus Buiríos Uí Liathach agus seo foireann atá ag teacht le tamall, chaill siad cluiche leathcheannais na hÉireann anocht, anuraidh in aghaidh Choláiste Chiaráin. Anois, maidir le foireann Choláiste Chiaráin, bhuel, deirtear go minic go mbriseann an dúchas trí shúile an chait agus nuair a fheiceann sibh an fhoireann seo, bhuel, tuigfidh sibh céard tá i gceist agam ansin mar tá ceathrar nó cúigear acu anseo atá tagtha as teaghlaigh thar a bheith cáiliúla ar fad. Ag uimhir a dó tá Tommy Ronan, is mac é sin le Adrian. Ag uimhir a trí tá Michael Carey, mac le DJ, spéisiúil gur tosaithe ab ea na haithreacha agus cúlaithe is ea na mic. Martin Keoghan, mac athar le siúd Liam, bhí sé ag imirt le Cill Chainnigh siar sna naochadaí. Evan Shefflin, a athair Tommy agus a uncail Henry, níl aon gá aon rud eile a rá faoi Henry, aon rud eile ach b'fhéidir réalt na foirne, an captaen Adrian Mullen. Is a mháthair duine de mhuintir Fennelly so mar a deirim briseann an dúchas anseo. Uair is fiche atá sé buaite ag Coláiste Chiaráin ach níl ceithre chraobh i ndiaidh a chéile buaite riamh acu. D'éirigh le Coláiste Lonáin é sin a dhéanamh idir 1944 agus 1947. Tá trí chraobh buaite ag Coláiste Chiaráin faoi dhó, idir 88 agus 90 agus idir 14 agus 16 agus níl ach beirt fágtha acu ó na bliana seo caite, Martin Keoghan agus Adrian Mullen. Amhrán na bhFiann againn anseo anois i Staid Semple. Guth binn Sheáin Uí Shé ansin agus Amhrán na bhFiann críochnaithe anseo ar an téip agus cuimhniú ar chluiche sraithe a bhí ann níos luaithe thíos i gCorcaigh nuair a rinne siad Amhrán Náisiúnta na hIodáile, sílim. Ach sin Coláiste Chiaráin sna geansaithe cáiliúla ansin. Tom Hogan atá ar ais i bhfeighil na foirne ansin, sin an bainisteoir. Maidir le Meánscoil Mhuire, bhuel na geansaithe marún atá acu siúd. Réiteoir an lae inniu, fear Chorcaí, Colm Lyons agus Colm ag déanamh dul chun cinn maith agus feicfidh muid Colm cheapfainn roinnt mhaith laethanta eile i mbliana ar na páirceanna iomána. Pat Fleury, má bhíonn sé seo fiú leath chomh maith leis an uair dheireanach a tháinig Tiobraid Árann is Cill Chainnigh le chéile ar an bpáirc seo, beidh sé thar cionn. Beimid lán sásta, beimid lán sásta agus cad é mar fhoireann atá ar an ar an dá thaobh. Go háirithe b'fhéidir Teampall Mór ansin. Tá siad tar éis an-chuid oibre a dhéanamh chun teacht chomh fada leis an gcluiche ceannais inniu agus ba bhreá leo an bua a chur thar abhainn ach bíonn sé i gcónaí deacair an ceann is fearr a fháil ar na cait. Ach tá seans an-mhaith, ceapaim féin, ag Coláiste Theampall an Mhóir inniu. Bhuel, feicfidh muid linn agus don gcéad leath beidh an Teampall Mór ag imirt síos go dtí an cúl ar dheis anseo. An ghaoth beagáinín níos láidre anois ceapaim ná mar a bhí níos luaithe nuair a bhí corn cluiche ceannais Paddy Buggy ann. Agus má tá sí séidte, tá sí séidte ar thaobh na láimhe clé isteach sa gcúl atá ar thaobh na láimhe clé. Sin an cúl atá ag Meánscoil Mhuire anseo ins an gcéad leath. B'fhéidir go dtabharfaidh muid, yeah, tabharfaidh muid Meánscoil Mhuire orthu agus Coláiste Chiaráin. Sin an rud is éasca. Colm Lyons réidh mar sin, slua breá bailithe trasna uainn anseo san ardán nua i Staid Semple agus an tseilbh faighte ar an bpointe ag Ray McCormack. Ray McCormack robáilte agus robáilte go deas ansin ag teacht isteach i gcabhair ar Gerry Kelly. Ardaithe go deas ag Gerry anseo anois agus cheana féin tá an méadú sa luas anseo. Sea, tá an bhlocáil déanta má bhíonn an bhlocáil chomh maith. Sliotar buailte fad na talún anseo. Tá sé faighte ar ais ag leaids Choláiste Chiaráin. Agus an ruathar anseo ag Martin Keoghan. Martin Keoghan pas deas trasna go dtí Ted Dray. Tá seans ag Ted Dray ar chúl éigin ach tá an chéad scór aimsithe tar éis díreach 30 soicind ag Ted Dray. Sea, gan dabht agus caithfimid a rá go raibh deis ag an scoil eile ansin, Scoil Mhuire ag an taobh eile den pháirc ach d'éirigh le cosantóirí Naomh Ciarán an t-ionsaí sin a bhris anuas agus chríochnaigh siad le scór ag an taobh eile. Táimid ar ais leis an imirt anseo agus anois ag dul ar ruathar anseo. Tá an ruathar go dtí an fear lár páirce tá sé buailte dá chamán agus más aon chomhartha é seo Dermot Ryan ansin beidh an-choimhlint ann. Sea, gan dabht sin, cad é sin mar scór ruathar aonair a bhí ann agus féach air seo agus an sliotar ar a chamán aige agus bhí sé muiníneach go leor chun é a bhualadh den chamán gan é a thabhairt ina lámh ar chor ar bith, ardscór chun na foirne a chur cothrom. Cluain an Sionna ansin, ansin buailte agus an sliotar ag titim anseo anois. Anois cad a dhéanfas Adrian Mullen? Bhí Michael Walsh, iar-bhainisteoir faoi bhliain is 20, Cill Chainnigh ag rá linn go bhféadfadh Mullen críochnú in aon áit, d'fhéadfadh sé dul in aon áit. Ach ag dul trasna ansin, an leathchúlaí láir, sin é Paddy Kedell. Paddy á ghlanadh amach anseo, amach i dtreo lár na páirce. Cúlú siar ansin, an leathchúlaí láir, sin é Keoghan arís. Keoghan á bualadh agus cuimhním ar an stíl a bhíodh ag a athair Liam nuair a bhí sé ag imirt sa gcliathán ar dheis, sílim, bhíodh sé ag imirt do Cill Chainnigh. Ceann sin buailte trasna anois agus coimhlint chrua anseo agus beidh ní spárálfar tada anseo. Imreofar am breise más gá anseo chun iad seo a spáráil agus ar a scaradh óna chéile, ba cheart dom a rá, agus ní chuirfeadh sé iontas dá laghad orm fiú cheana féin dá mbeadh sé sin ag teastáil. Sea, bhuel, go dtí seo ar aon nós, níl tada idir na foirne agus gach uile dhuine thíos ar an bpáirc ansin ag déanamh a seacht ndícheall chun socrú isteach san imirt agus tuigeann siad go léir cé chomh tábhachtach is atá sé chun tús maith a chur leis an gcluiche anseo inniu. Eoin O'Shea anois as Cumann Ghaeil Uí Lochlainn chun an ceann seo a bhualadh. Déanann sé teagmháil álainn ansin, tá sí casta píosa beag ar thaobh na láimhe deise agus ag dul trasna ansin, tá sí faighte ag Mullen. Mullen ag casadh bealach amháin, casadh bealach eile, tá uillinn níos fearr aige, sin uillinn fíorghéar do ghnáth-iománaí. No, tá sí curtha ar thaobh na láimhe clé aige ach ní raibh mórán ann. Ní raibh mórán ann, bhí an uillinn géar go leor os a chomhair amach ach caithfimid creidiúint a thabhairt dó, bhí sé dána go leor chun tabhairt faoin scór ach níor éirigh leis an mbabhta san. Ní mórán iománaí a aimsíonn 3 bhonn na gcoláistí ach tá, d'fhéadfadh Adrian Mullen é sin a dhéanamh inniu má éiríonn le Coláiste Chiaráin. Agus poc sleasa a bheas anseo ag leaids Cill Chainnigh anseo. Agus an-atmaisféar mar a bhíonn i gcónaí nuair a thagann na coláistí le chéile, bíonn chuile shórt amhrán agus mar sin de ag an lucht leanta. An ceann sin buailte isteach arís. Seilbh a fháil ansin an lánchúlaí ag teacht amach, Pádraig Campion. Tá seisean robáilte. Seo faighte ar ais an-bhlocáil déanta ansin ar Adrian Mullen ag Éanna McBride. Agus an lánchúlaí Campion anois ar ais agus é sin déanta go slachtmhar ansin ag Stephen Nolan. Fear atá ar ais anseo, bhris sé a ghiall, ní a ghiall ach bhris sé a leiceann i gcluiche ceannais Chorn an Artaigh, Stephen Nolan. Chaill sé an cluiche leathcheannais ach tá fear Dhroim agus Inse ar ais inniu. Anois gortú bainte anseo. Sea, sin an bhlocáil a rinne siad ar Mullen roimhe sin agus d'éirigh leo ionsaí dá gcuid féin a chur ar siúl. Ach cluiche ceannais Chorn, gabh mo leithscéal Pat, cluiche ceannais Paddy Buggy ansin a bhuaigh an foireann an Ospidéil níos luaithe. Bhí an blocáil thar barr sa gcluiche sin agus tá an blocáil go maith sa gceann seo chomh maith. Anois seo an gortú amháin anseo. Sea, tháinig, tháinig fear Theampall Mór isteach go láidir ansin agus bhí sé ag féachaint suas ar an, san aer ar an sliotar. Ní raibh, ní raibh, ní raibh. Ní raibh aon rud mailíseach faoi a chor a bheith. Coimhlint ionraic, glan, crua, mar ba cheart a bheith in aon chluiche ceannais uile-Éireann agus is é Martin Keoghan. Martin Keoghan, bhuel, dá gcaithfeadh Keoghan an pháirc a fhágáil is cailliúint an-mhór a bheadh ann. Ach ní dóigh liom é, sílim go mbeidh sé ceart. Na boic seo as Cill Chainnigh, Pat, tá siad crua. Tá, tá siad an-chrua agus cad é mar thaithí atá acu go léir agus fiú amháin ar an lucht leanta thall san ardán ar a bheith ag tógáil páirt ins na hócáideanna mór mar seo. Tá sé cráite ach b'fhéidir nuair a dhéanann sé píosa reatha go gcuirfidh sé an gortú de. Is ag teacht amach anois an cúl báire, Dean Mason. Fear eile a imríonns le na Seamróga as Baile Héil. Tá Martin Keoghan cráite, níl aon dabht faoi sin, tá mé ag breathnú air seo agus tá sé beagáinín bacach. Ach tá an ceann sin ó Mason ag titim istigh i mbéal a chúil. Agus Dermot Ryan ag teacht amach as sin, an fear a d'aimsigh cúilín dhóibh agus ceathrar timpeall air ach fós éiríonn le Ryan í a chur chun cinn. Brian McGrath anseo don chéad athrach ann go Brian McGrath. Ray McCormack ag teacht anseo, deartháir le Dan a bhí ag imirt sna sinsir anuraidh. Ceann trasna anois, Tommy Ronan, mac Adrian agus bheadh Adrian é féin breá sásta leis an ardú sin. Cuimhin liom Adrian a fheiceáil siar i 1988 nuair a bhuaigh siad cluiche ceannais an Chrócaigh. Imríodh an ceann sin i bPort Láirge. Cúl báire ansin Dean Mason, slán sábháilte agus ainneoin an ghrian a bheith ag taitneamh ina shúile bhí sé in ann breith ar an gceann sin. Amach anois agus an ceann sin imithe thar an taobhlíne, poc sleasa a bheas ann is ag Coláiste Chiaráin a bheas an poc sleasa. Theip ansin ar Andrew Ormond an ceann sin a smachtú. Fuair sé beagáinín cabhair ó fear Chill Chainnigh chun dul thar an taobhlíne chomh maith. Now Pat. Poc sleasa íseal ansin. Agus ag dul i bhfad siar ansin Eoin O'Shea ach imithe thar an taobhlíne is anois is ag buachaillí an Teampaill Mhóir a bheas an poc sleasa seo. Tá sibh ag breathnú ar chluiche ceannais Chorn an Chrócaigh beo anseo ar TG4 Stad IE. Coláiste Chiaráin sna geansaithe dubha agus bána agus Meánscoil Mhuire as an Teampall Mór ins na geansaithe marún. Anois. An poc sleasa buailte íseal anseo agus bhfuil sí faighte, an bhfuil scór faighte agus tá an scór faighte agus ab é Brian McGrath a d'aimsigh. Ní hé an lántosach, David O'Shea, an scór. Sea, David O'Shea. D'éirigh leis an scór breá sin a fháil dóibh. Féach ar seo, poc sleasa mar a dúras cheana féin. Tháinig sé isteach chuige O'Shea agus d'iompaigh sé go tapaidh agus chuir sé díreach thar an dtrasnán é. An poc amach buailte ansin agus an seilbh faighte ag Ben Lawlor. Ben Lawlor ag cur ar aghaidh anois i dtreo Eoin O'Shea. Faighte ag Eoin O'Shea. Bhfuil sin iarracht mhisniúil ag Eoin O'Shea. Buailte leis an dtaobhlíne. Pat, cúilín iontach. Ceann is fearr go dtí seo. Sea, cad é sin mar scór? Táimid tar éis cheithre scór iontacha a fheiceáil. B'fhéidir gurbh é sin an ceann is fearr den den gceithre cinn atá faighte aige. Féach ar seo, amuigh ar an taobhlíne, díreach ar an taobhlíne, ach cad é sin mar chruinneas? Is thar barr atá an poc amach buailte imithe thar an taobhlíne. Is ag Coláiste Chiaráin a bheas an poc sleasa. Iar-scoláirí a bhí ag Meánscoil Mhuire nach ndearna aon aicsean, Noel McGrath, Eamon Corcoran, Michael Ryan, Tommy Dunne, Gearóid Ryan, Bobby Ryan, Aidan Ryan. Agus mar a bhí muid a rá anseo, dá mbeadh muid ag caint ar iarscoláirí Choláiste Chiaráin, bheadh, bheimis anseo go meán oíche agus ní bheadh an liosta críochnaithe againn. Ach, ar ndóigh, níl ansin ach stair. Ceann amháin de na foirne seo a bheas buacach inniu. Sin ar ndóigh mura gcríochnaíonn siad cothrom tar éis am breise agus ní chuirfeadh sé sin aon iontas orm ach an oiread. An-obair go deo ansin ag Jerry Kelly. Cé go raibh triúr timpeall air, choinnigh sé seilbh ach ar deireadh tá sé faighte ar ais ag na piscíní anseo a thabharfas muid orthu b'fhéidir seachas na Cait. Agus tá an tseilbh faighte acu ansin, ceann seo curtha isteach sa gcoirnéal agus imirt chrua ansin, Eoin Ryan ag iarraidh seilbh a fháil. Déanta go slachtmhar ansin anois ag an Teampall Mór, tá siad ag teacht trasna na páirce. An pas buailte trasna ansin. Smachtaithe go hálainn ansin ag Andrew Ormond. Tá sí buailte ag Andrew Ormond ach tá an iarracht buailte ar thaobh na láimhe deise so tá iarracht an taobh curtha amú agus tá dhá chúilín an taobh scóráilte. doscartha go dtí seo. Sea, gan dabht, fuair sé, fuair sé ceart go leor, rinne sé go maith, Andrew Ormond, fuair sé pas álainn ansin ach níor bhuail sé láidir go leor é agus d'éirigh sé amach ar fóraoil. Amach buailte an ceann sin. Briseadh síos is an seilbh. Faighte arís Ormond ag iarraidh an ceann sin a smachtú arís ach tá beirt ag dul siar. Agus ina measc Martin Keoghan, tá Martin ceart agus is maith é sin. An gortú sin curtha de aige mar tharlaíonn go minic ceann sin imithe thar an taobhlíne bhí, yeah, is poc sleasa a bheas ann, is ag Meánscoil Mhuire a bheas sé sin. 9 nóiméad caite anseo, dhá chúilín an taobh, ceithre chúilín den scoth feicthe againn go dtí seo. Poc sleasa buailte íseal ansin agus é smachtaithe ansin ag Ted Ray, Ted Ray ag dul siar ansin go dtí Cillian Egan, Cillian Egan á cur isteach agus tá siad ar an ionsaí arís, liathróid ard ag titim istigh ansin, leathbhriste amach. Agus níl tada á spáráil seo. Is rud é Mullen an buachaill contúirteach 2-9 i gcluiche leathcheannais. Tá sé ag teacht isteach, tá triúr ag coinneáil ach bhí sé tarraingthe siar agus tar éis do Colm Lyons an buntáiste a thabhairt i dtosach níor tháinig aon bhuntáiste as agus tá sé ráite agam leat cheana, Pat, an-riail. Ó gan dabht, an-riail ar fad agus féach ar seo arís. Seo é Mullen agus é láidir go leor chun tabhairt faoi ruathar aonair ansin agus d'éirigh le na cosantóirí stop a chur leis. Ach rinne siad é go calaoiseach agus anois tá deis ag Adrian Mullen chun a chéad scór a fháil anseo inniu ó bhuille saor. Bua acu ar Choláiste Bhríde sa gcluiche leathcheannais agus b'é siúd an laoch 2-9. Seans anois aige agus gan aon stró, buailte thar an trasnán, mar sin Coláiste Chiaráin imithe chun cinn don dara huair. Sea, ní raibh aon, ní raibh aon dabht faoi sin nuair a bhí sé ag seasamh os cionn an cheann san, bhí sé muiníneach go leor agus cad é mar cheannasaíocht atá tugtha aige. Deireann daoine go bhfuil siad ag brath air beagáinín don iomarca ach feicfimid, fan go bhfeicfimid. Poc amach ansin ó Eoin Collins ach i dtreo lár na páirce briste síos cóngarach don taobhlíne. Faighte ar ais arís ag Coláiste Chiaráin agus húcáil deas déanta ar Cillian Egan. Tá sé ag teacht arís, Egan. Agus í sin buailte isteach deas réidh aige, isteach, leathghlan amach. Is an seilbh faighte ar ais is é faighte ag Dermot Phelan. Phelan ag iarraidh dul trasna ansin ach tá an ceann sin léite ag Stephen Nolan. Nolan ag déanamh go maith agus is deas go bhfuil Nolan ar ais. Ní níor mhaith leat go gcaillfeadh aon imreoir cluiche ceannais Uile-Éireann de bharr gortú. Ceann contúirteach buailte isteach aige. Tá an lántosach ag iarraidh an lapa a chur suas. Tá sí tite síos. Seo an seans anois ag Brian McGrath. McGrath ag dul thríd. Caithfidh sé cúl a fháil, ba dhóigh leat. McGrath! An cúl! Tar éis 11 nóiméad. Gan dabht bhris sé, bhris sé chuig an fear ceart ó thaobh Meánscoil Mhuire de. Léigh sé an imirt go hálainn ansin. Fan go bhfeicfimid arís é b'fhéidir. Agus nuair a tháinig sé isteach bhris sé síos chuige agus féach ar McGrath, bhí sé san áit ceart ag an am ceart agus chuaigh sé trasna ar na cosantóirí go léir agus thug sé, thug sé deis don sliotar preabadh ar an talamh. Thug, le, le, nach ndéanfaí aon húcáil air. Bhí sé an-stuama ar fad ar fad ansin, thaispeáin sé an taithí go léir atá aige thar na blianta. Ardchúl. Agus cé go raibh triúr timpeall air fós, bhí sé in ann é sin a dhéanamh agus, bhuel, thaispeáin sé sin an gliceas atá ag Brian McGrath, captaen buacach Thiobraid Árann anuraidh, i ngrád na mionúr. An ceann sin buailte isteach anois is an tseilbh faighte ag Andy Ormond. Tá go leor den sliotar feicthe ag Ormond. Ormond ag tabhairt faoin scór. Sin iarracht thar a bheith misniúil. Bhfuil sí sin imithe thar an trasnán? Ní dóigh liom é. No, tá sí imithe píosa beag ar chlé. Sea, ní raibh mórán sa cheann san ar chor ar bith. Bhí beagáinín sa chéad cheann a chuir sé amú. Sin an darna ceann atá curtha amú ag Ormond ansan. Ach ní dóigh liom go raibh mórán, ní raibh mórán sa cheann san ar chor ar bith. Mar sin, 1-2 le 0-3, 2 chúilín idir na foirne. Ceann sin briste síos arís agus tá go leor den sliotar á bhriseadh anois. Mórán, ní mórán daoine ag cur suas a lámh, Pat, chun breith ar shliotar a thuilleadh. Cuireann siad suas a camán is déanann siad iarracht an liathróid a bhriseadh síos dhób féin. Poc sleasa a bheas anseo anois ag Coláiste Chiaráin agus ag teacht trasna chun í a bhualadh Ted Dray. Imríonn le Cumann Éire Óg, Cumann DJ, Charlie Carter, Pat O'Neill, ceann sin trasna na páirce. Faighte arís ansin ag Stephen Nolan, go leor den sliotar feicthe aige, buailte isteach aige agus tá Ormond thar a bheith graitheach ansin ach tá seilbh faighte ar ais ag Tommy Ronan. Tommy trasna ansin agus déanta go snasta ag Coláiste Chiaráin atá ar an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach. Á, is beag nach raibh sí ag an lántosach, tá sí ag ar dara iarracht b'fhéidir. Lántosach is ea Ciarán Brennan. Ciarán Brennan, bhfuil sé robáilte? Tá sé robáilte! Sár-imirt ansin ag leaids an Teampaill Mhóir agus é glanta amach ansin ag an lánchúlaí ar chlé, Eoin Ryan. Eoin Ryan isteach anois. An tseilbh a fháil anois agus ag teacht. Bhuel, tá an choimhlint thar barr anseo, caithfidh mé a rá. Trasna go dtí Ted Dray arís. Ted Dray ag iarraidh an sliotar, treo na himeartha a athrú. Tá sí curtha trasna na páirce aige. Ceann sin briste síos, Mullen ag iarraidh í a fháil. Bhfuil sí ardaithe ag Mullen? Níl! Bhuel, níor ardaigh sé an t-am sin é agus thug sé sin an leathshoicind go Aidan O'Meara chun í a ghlanadh amach. Ní raibh aon chamán ag Mullen, chaill sé an chamán. Is í briste síos anois agus cé a gheofas anois? Tá sí faighte anois ag Jerry Kelly. Jerry Kelly ag iarraidh éalú ansin ó Ben Lawlor. Agus tá Ben Lawlor, feall déanta air, tharraing sé siar é, feicthe ag Colm Lyons. Mar sin, poc saor isteach a bheas. Sea, láidir san ionsaí sin, Ben láidir ansin, uimhir 5, ceart go leor. Ach Jerry Kelly, Jerry Kelly an-fheiceálach anseo, seo an cúl arís agus nuair a bhris sé síos chuige McGrath, fear mór láidir agus féach ar an tslí inar tháinig sé trasna an líne ansin agus lig sé don sliotar titim ar an talamh agus bhuail sé ansin. Cé mhéad duine a smaoineodh air sin a dhéanamh, Pat? Chuid is mó daoine a bheadh ag iarraidh an sliotar a bhualadh ar an bpointe. Seo an deis anois ag Brian McGrath cúilín a chur leis an gcúl. Tá sí buailte ard aige agus tá sí buailte cruinn ag Brian McGrath. Tá beidh a fhios ag Coláiste Chiaráin nach féidir leo aon bhuillí saora a thabhairt dhó siúd. Sea, gan dabht, bhuel arís, you know, an ceannaire is mó b'fhéidir atá acu, seachas daoine cosúil le Paddy Cadell agus Lyndon Fairbrother agus is é Brian McGrath b'fhéidir an, an ceannaire is mó atá ar an bhfoireann acu. Cúl agus cúilín faighte aige go dtí seo. Agus an t-aon cheangal le 78, athair Pat ar an bhfoireann nuair a bhuail siad é. Sin Ciarán ag teacht arís anois agus é éalú ansin. Dáithí Barron agus Dáithí Barron á bhualadh go sciobtha. Dáithí Barron thar an trasnán. Freagra maith ag Coláiste Chiaráin. Sea, cúilín, cúilín an-deas ar fad ar fad. D'éirigh leis sleamhnú saor ó na chosantóirí ansin agus an ceann san a chur thar an dtrasnán chun an bearna a laghdú beagáinín. Cúl idir na foirne. 2 chúilín ba cheart dom a rá. Ní mórán é, Pat. Ní mórán é. Ní mórán é. Céard is cúilín a bhíonn cairde le chéile? Briste síos ansin anois agus seilbh a fháil ansin. Faighte anseo anois ag Ben Lawlor, Ben Lawlor bualadh suas agus foul déanta ar Ben Lawlor tar éis dó an sliotar a bhualadh mar sin. Buille saor san áit ar thuirling an sliotar. Agus tá mé cinnte go mbeidh Adrian Mullen a thógfas an ceann seo. Sea, sin é díreach, sin é Stephen, Stephen Nolan a tháinig. No, ní dóigh liom gur san áit, no, no, siar san áit a déanadh an feall, ní san áit a thuirling an sliotar ach san áit a déanadh an feall i dtosach. Sea, rinneadh an feall air roimh dó an sliotar a bhualadh, sin é an fáth go bhfuil sé imithe ar ais. Chonaic muid cúpla cúilín an fhad seo ins an gcéad chluiche, i gcluiche ceannais Paddy Buggy agus seo deis anois ag Adrian Mullen agus mar a deirim an ghaoth beagáinín níos láidre ná mar a bhí níos luaithe anseo. An uair is eile, cé gur tráthnóna aoibhinn atá againn anseo. Tá sí buailte sách fada ach ní dóigh liom go bhfuil an cruinneas ann. Níl, tá an cruinneas imithe agus uaireanta Pat tarlaíonn sé sin nuair a thagann imreoir amach agus bíonn sé bíonn sé rófhada amach dó nuair a thagann an fad imíonn an cruinneas. Sea, cailleann tú an cruinneas de ghnáth. Níl mórán imreoirí ann atá ábalta na cúilíní sin a scóráil nuair a tá siad an-fhada ón chúl. 16 nóiméad go leith caite anseo, 1-3 le 0-4, Meánscoil Mhuire, an Teampall Mhór chun tosaigh, an cúl sin scóráilte ag Brian McGrath. Imirt dheas anseo ag Éanna McBride, an pas láimhe siar agus scuab amach ansin ag Eoin Ryan. Liathróid bhreá ard ag titim istigh i mbéal an chúil, grian ag taitneamh ansin. Tá sí faighte seo den chéad amharc againn ar Lyndon Fairbrother. Fairbrother ag casadh thart, tá sé. Píosa deas scile uaidh ansin mar bhí sé istigh i sáinn agus tá sé fós i sáinn agus bhfuil aon duine ag cabhrú leis? Bhuel tá cabhrú leis anseo, tá Andy Ormond, Andy Ormond, gearrann sé greim ar an gcamán, má théann sé sin, nó tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé. 3 cinn curtha amú ag Andy Ormond. Sea, sin é an tríú ceann atá curtha amú aige siúd agus ní mó ná sásta a bheidh, a bheidh sé leis féin mar tá dhá cheann curtha amú aige ón taobh seo den pháirc agus ceann amháin ón taobh eile. Sílim go bhfuil ingearán ag eitilt os ár gcionn anseo i Staid Semple ach shíl mé go mb'fhéidir go mbeadh JP ag teacht ach ní bheadh JP mall dá mbeadh cluiche iománaíochta ar siúl, sin rud amháin cinnte. Ach dá mbeadh JP anseo bheadh sé tagtha in am chun leaids an Ospidéil a fheiceáil ag imirt a gcéad chluiche ach sin dóthain anois faoi JP. 17 nóiméad go leith caite anseo againn. Meánscoil Mhuire, Teampall Mór 1, 3, Coláiste Chiaráin 0, 4. Agus poc sleasa isteach do bhuachaillí Chill Chainnigh. Buailte isteach íseal anois. Agus í faighte ag an lántosach anseo, Ciarán Brennan. Brennan, cruthaíonn sé spás dó féin agus í sin buailte go hálainn ag Ciarán Brennan. Buailte thar an trasnán agus anois an bearna is lú eatarthu arís. Sea, you know, tá, bhíomar, bhíomar ag ceapadh go raibh an fear seo dainséarach go leor agus thaispeáin sé an cumas a bhí aige agus atá aige níos luaithe agus cad é sin mar d'éirigh leis arís sleamhnú ón chosantóir agus cad é sin mar chruinneas, ardscór, gan aon rud éasca faoin iarracht sin ar chor ar bith. Anois an poc amach teacht an breathnóir sin now cheapfainn gur rug an ghaoth ar an bpoc amach sin so b'fhéidir go bhfuil an ghaoth níos láidre ná mar a cheapaimid anseo. Pas deas íseal buailte anois agus í faighte anois ag Brian McGrath. Tá sé, tá neart, tá luas, tá scil aige, tá chuile rud ag Andy Ormond ag breith an sliotar sin anois. 3 cinn curtha amú ag Ormond. Bhfuil seans aige sin a chur i gceart? Níl! Ceithre cinn curtha amú, Pat, ag Andy Ormond. Sea, agus ní, ní dóigh liom gur bhuail sé an ceann san go han-mhaith ar fad ach tháinig sé trasna agus d'éirigh leis breith air go hálainn. Ceann deas ansin isteach ó Brian McGrath chuig Ormond. Tá imreoir eile de chuid Choláiste Chiaráin gortaithe anseo agus tá an physio anseo, tá sé gnóthach. Sé Tommy Ronan atá ann, sílim. Tommy Ronan, Tommy Ronan uimhir a dó ansan, sea. Bhuel, más rud é go raibh, más rud é, más rud é go raibh an fear sin níos cruinne, Andy Ormond, bheadh bearna deas idir na foirne. Bheadh, bheadh. Mura mbeadh ach leath díobh curtha thar an trasnán ach stop beag. Ná, tá Tommy Ronan ceart. Tá sé, tá sé. Ceart go leor, ón nGráig Baile Uí Choileáin. Ná cuimhin ar ar chluiche ceannais na gclub iontach a bhí idir an Ghráig Baile Uí Choileáin agus Baile Átha an Rí siar i 2001 agus go deimhin Pat ní dóigh liom go bhfaca muid ceann maith ó shin. Sea, sea, sin ceann, sin ceann a bhí ar fheabhas ar fad ar fad. An poc amach ag teacht anois agus titeann sí arís. Agus ag teacht trasna anseo, Diarmuid Ryan. Ryan an-chóngarach don taobhlíne blocáilte, poc sleasa a bheas ann ag Meánscoil Mhuire arís anseo. Tommy Ronan tar éis teacht anall go dtí an cúinne eile chun súil a choimeád ansin ar Andy Ormond. Bhuel, má thagann an cruinneas go Ormond, beidh sé contúirteach mar tá sé tar éis go leor den sliotar a fheiceáil anseo. Buailte go híseal ansin ach tá sí fós Meas go bhfuil trasna. Aimsithe ansin ag Cillian Egan. Cillian Egan á brú isteach arís agus tá beirt ag dul siar ansin. Bhuel, tá, bhfuil fear an leathchúlaí láir, bhfuil sé gortaithe? B'fhéidir nach bhfuil. Ardaithe go deas ansin. Agus an ceann seo curtha isteach ag Stephen Nolan arís, liathróidí arda isteach in aghaidh na gréine sin. Cúl báire ag teacht amach, déanann sé go maith ansin. An-imirt go deo ansin ag Dean Mason agus buailte amach go slachtmhar aige. Amach go dtí Cillian Egan. Cillian Egan, an brú atá ag teacht air ansin, an-bhrú. Martin Keoghan ag teacht i gcabhair air. Faighte ag Martin Keoghan agus osclaíonn seisean na guaillí agus cuireann sé an ceann sin trasna na páirce. An lánchúlaí ar chlé déanamh thar barr ansin Eoin Ryan. An-imirt ag Eoin Ryan ach buaileann sé an ceann sin íseal ach bhí an ceann sin léite agus léite go maith ansin ag Ben Lawlor. Ben Lawlor, iománaí maith an fear seo. Ciceáilte chun cinn. Tá siad in ann peil a imirt Cill Chainnigh ach níl siad in ann peil rómhaith a imirt, Pat. Bhuel, chuaigh an ceann san thar an dtrasnán ach tá sé an-slachtmhar, an-néata mar leathchúlaí, Ben Lawlor, tar éis dul i bhfeidhm go mór orm sa chéad sa chéad chuid den chluiche seo. Nóiméad is 20 imithe nó mar sin. Agus thríd is thríd, caithfidh a rá, Pat, tá níos mó den imirt thíos i leath Choláiste Chiaráin na páirce. Tá cuma beagáinín níos láidre, b'fhéidir, ar Mheánscoil Mhuire go dtí seo ach níl aon rud soiléir ó thaobh chlár na scór de. Níl ach cúilín idir eatarthu. Lucht leanta Choláiste Chiaráin ansin san ardán agus iad in ard a ngutha mar a bhíonn i gcónaí. Mar a bhíonn beagnach gach bliain. Neart taithí acu ceart go leor. Ní bhíonn orthu aon chleachtadh a dhéanamh. Ceann sin imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann do Choláiste Chiaráin. Ben Lawlor ag ceapadh a thógfas an ceann seo. Agus sin amharc deas againn ansin ón ceamara taobh thiar den gcúl. Lawlor ag teacht buailte isteach aige, buailte isteach sa lár. Tá sin briste síos. Píosa deas robála déanta ach í faighte ar ais ansin ag Aidan O'Meara agus tá siad ar an ionsaí arís. Tá na liathróidí arda isteach á mbualadh. Tá sí faighte ag Lyndon Fairbrother anois. Fairbrother ag breathnú ar a súil ar a gcúl, ba cheart dom rá. Fairbrother a chéad sheans agus Fairbrother a chéad scór. Sea, go deimhin, ana-chruinn ansin, ana-dhainséarach agus taithí maith faighte aige le mionúirí Thiobraid Árann agus féach air sin, d'éirigh leis breith air agus nuair a bhí sé ina lámh agus nuair a bhí sé chomh cóngarach sin don chúl, ní, de ghnáth ní bhíonn ach toradh amháin leis, ardscór ansin, cúilín tábhachtach ag Fairbrother. 2 bhliain caite aige ar fhoireann mhionúir Thiobraid Árann agus ar ndóigh Craobh na hÉireann buaite anuraidh. Iad buailte sa gcluiche leathcheannais an bhliain, sa gcluiche ceannais go deimhin an bhliain roimhe sin. An-ruathar go deo anseo anois ag Stephen Nolan. Nolan robáilte, robáilte go barr. Ah, pas cliste ar ais anois. Tá an seilbh fós acu. Is siod é ansin agus tá sí sin buailte ag Jerry Kelly agus Jerry Kelly thar an trasnán! An-phíosa imeartha ansin, Pat, ag triúr imreoir. Ah, gan dabht ach cad é mar, cad é mar ruathar ansin ó Stephen Nolan ar dtús agus bhí sé stuama go leor chun, chun stopadh agus chun iompú agus chun an pas sin a thabhairt amach chuige Jerry Kelly agus cad é sin mar scór ó Jerry Kelly. 2 chúilín breá i ndiaidh a chéile aimsithe anseo ag Meánscoil Mhuire ón Teampall Mór. Agus anois tá cúl glan eatarthu arís agus an farasbarr sin thríd is thríd tuillte ag leaids Thiobraid Árann anseo. An poc amach ag teacht, Ceann díreach, tá sí briste síos arís, curtha ar aghaidh ansin go hálainn le lámh amháin ach ag cúlú siar, Niall Quinlan. Quinlan ag teacht isteach agus gearrann sé amach, glanann sé amach an liathróid sin. Tá beirt as Coláiste Chiaráin ag fanacht chun an tseilbh a fháil ansin. Tá siadsan ar ionad arís, an ceann sin buailte isteach sa gcoirnéal ach níl Adrian Mullen, níl sé. san imirt an oiread sin ba mhaith leo. Quinlan arís agus glanann sé an ceann seo amach ar thaobh na láimhe deise. Amach i dtreo lár na páirce anois, grian agus gach rud eile sa súil, an ceann sin ag briseadh síos, tarraingt Ted Ray ansin ach níl sí faighte ag Ted. Má tá, Brian McGrath anois á cur ar aghaidh. An-imirt ag McGrath, an neart ag seasamh leis agus tá sí fós ag McGrath. Bhfuil sé chun cúilín a fháil? Bheadh sé seo inspioráideach má théann sé thar an trasnán. Pat! Sin an scór is fearr atá feicthe againn inniu. Gan dabht agus cad é mar neart, cén chomh láidir is atá an fear seo nuair a bhris sé síos chuige. Bhí sé láidir go leor chun na taicil a tháinig isteach air a chur de. Féach air sin, chomh láidir agus chomh téagartha is atá sé. Agus cé, cé gur tháinig Luke Murphy trasna air, níor chuir sé isteach ná amach air agus chríochnaigh sé le cúilín inspioráideach. Imreoir eile gortaithe anseo. Agus sin Brian McGrath, 1-2 scóráilte aige ach. Cúl an-chliste agus cúilín iontach agus gortú beag ag baint ansin do Stephen Nolan. Ach tá fear Dhroim agus Inse ceart. Fear an-thábhachtach dóibh. An-ruathar aonair uaidh cúpla nóiméad ó shin chun cúilín a chruthú do Jerry Kelly. Tá McGrath as Luach Caisleán Laighean ag rá liom roimh ré ansin fuair sé cead iomlán ón fhoireann leighis imirt anseo, dul chun páirce an ceann sin. Buailte ar aghaidh go hálainn ansin ach arís cosaint mhaith déanta. Agus ag cúlú siar ansin, Éanna McBride. McBride ag iarraidh seilbh a fháil. Níl, tá sí faighte go sciobtha ansin ag Eoin O'Shea. Ceann sin, ceann contúirteach ag titim isteach ansin cé go bhfuil sí. Daoine mar má bhí ceist nó ceist nó dhó b'fhéidir faoin Teampall Mór bhí siad, scaoil siad cúpla cúl isteach an-ghualainn tugtha ansin. Is ag iarraidh seilbh a fháil ansin Brian McGrath. Teacht isteach ag iarraidh Aidan O'Meara ag iarraidh seilbh a fháil. Tá sí faighte ar ais anseo anois ag Dermot Phelan. Dermot Phelan ag déanamh go maith. Éalú ó bheirt. Tá sí fós ag Phelan. Caithfidh sé an ceann sin a bualadh dá chamán. Tá sí buailte aige. Titeann sí isteach i mbéal an chúil. D'fhéadfadh aon rud tarlú ansin ach í scuabtha amach ansin. Agus caillte acu agus í faighte ar ais ag an leath-thosach láir. Sin é Eoin Moylan. Moylan siar anois go dtí an lántosach, an lántosach, an bhlocáil déanta, blocáil iontach sin déanta ag Eoin Ryan agus tá cosaint mhaith déanta ansin ag an Teampall Mór. Iad ar an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach, ag teacht trasna ansin, botún déanta ansin ag an lánchúlaí ach ag cabhrú leis a chliathánaí Luke Murphy. Luke Murphy isteach sa spás arís anois. Anois tá am agus an ceann sin buailte go sciobtha Ted Dray. B'fhéidir dtiocfadh rud éigin deas, tá sí ag teacht anseo go Eoin Moylan. Moylan ag iarraidh éalú ó dhuine. Tá sí ciceáilte siar ag Moylan. Cliste ansin go dtí Eoin O'Shea. Ba cheart go mbeadh cúilín ag Eoin O'Shea. Ba dhóigh leat é sin buailte ag Eoin O'Shea agus go deimhin tá cúilín aimsithe ag Eoin O'Shea. Sea, sin an dara cúilín ag Eoin O'Shea tar éis an-chuid oibre ansin ó Eoin Moylan agus glanadh maith amach ansin ó Luke Murphy thíos sa chúinne. Níl mórán idir na foirne seo ar chor ar bith. Féach ar sin, Luke, Eoin O'Shea amuigh ar an taobh sin den pháirc agus gan ach rud amháin ina cheann agus d'éirigh leis an chúilín sin a scóráil a bhí ag teastáil uaidh. Agus Pat, an rud a chonaic muid roimhe sin, bhí an-tréimhse imeartha ón sliotar suas síos na páirce, beagán cosúil leis an 3 nóiméad iontach sin a bhí sa dara leath nuair a chas na contaetha seo ar a chéile sa tsraith, más cuimhin leat. Bhí. Sea, bhuel sin an rud is fearr maidir le maidir le iomáint, iomáint na coláistí. Féach ar sin, an píosa aicsin agus d'éirigh le cosantóirí Mheánscoil Mhuire an ceann sin a ghlanadh amach. An-chuid bhlocáil agus húcáil ar siúl. Agus réiteoireacht stuama chomh maith ag Colm Lyons. Ceann sin buailte isteach, tá sé in ionsaí arís. Ah, tá mé ag rá leat, tá mé tógtha le líne lánchúil an Teampaill Mhóir ansin agus cor coise buailte ansin agus níor tháinig an buntáiste ansin do Paddy Cadell agus poc saor amach. An-imirt. Sea, go deimhin, sin fear eile atá an-thaithí aige le le mionúirí Thiobraid Árann, Paddy Cadell ansin agus d'éirigh leis briseadh amach an-thapaidh ar fad ar fad i dtreo an tsliotair agus é cróga go leor chun é a dhéanamh agus sciliúil go leor chun é a smachtú. Yeah, sa tslí smachtaigh sé go hálainn ar fad. Deacair go leor ceann mar sin a smachtú agus féach ar sin, d'éirigh leis a chothromaíocht a choimeád ansin agus fuair sé an poc saor amach ansan. Agus réidh chun an buille saor a bhualadh, Aidan O'Meara. Bíonn siad trasna na páirce anseo. Iarraidh smachtú, tá beirt siar ag Coláiste Chiaráin agus Cillian Egan á ghlanadh amach, amach i dtreo lár na páirce. Tá sé sin ina ghlac anois ag Eoin Moylan. Eoin Moylan isteach sa spás anseo. Ach arís Cadell agus, bhuel, fear eile a bhí ag imirt le Tiobraid Árann agus, bhuel, chomh luath is a deirim é, tá sé blocáilte. Á, is stuama ansin, is siod é Mullen. Seans ag Mullen ar chúilín. No! Tá Mullen buailte. Bhuail sé, b'fhéidir leath. Ceathrú soicind rósciobtha. Rósciobtha, róthapaidh b'fhéidir agus más rud é go raibh sé ag imirt níos fearr sa chluiche go dtí seo ní bheadh aon dabht agam ach go mbeadh sé. Sin an pas cliste a fuair sé amach ansan ó Eoin Moylan ansin. Ach mar a dúirt tú, bhuail sé beagáinín rósciobtha é. Amach arís agus no, níl sí imithe thar an taobhlíne. Tá sí faighte ar ais anseo ag Cillian Egan. Tá Egan ag imirt go maith, go leor den sliotar feicthe aige. Buailte isteach sa spás anois. Lántosach ag teacht amach ansin. Bhuel, shíl an fear lár páirce Dermot Phelan go raibh sí aige. Ní raibh. Fad na talún. Agus cé atá ag teacht amach ach Brian McGrath. Bhuel, fágann sé an sliotar ina dhiaidh. Botún déanta ag Brian McGrath. Ní tharlaíonn sé sin. Níl sé tarlaithe rómhinic inniu. An chéad ceann atá déanta aige. Ach tá an sliotar faighte ar ais mar an bhlocáil déanta. McGrath arís. Pas deas íseal. Agus tá an fheadóg séidte ag Colm Lyons. Sílim go bhfaca sé. Tá McGrath thíos ar an talamh. Yeah, tá sé chun cárta a thaispeáint go Eoin O'Shea, sílim. Agus tá Brian McGrath, ní fhaca mé, caithfidh mé a rá, bhí mise ag leanúint an tsliotair so ní fhaca mé céard a tharla go baileach ansin. Tháinig sé isteach beagáinín déanach air b'fhéidir. Cárta ag teacht amach b'fhéidir, yeah, tá. Bhfuil? No, no, ní dóigh liom gur thaispeáin sé cárta. No. Bhí léacht sách fada ansin is gan aon chárta. Sea. So. Poc saor isteach anois ag Brian McGrath agus é seo. Bheifeá ag ceapadh éasca go leor mar go bhfuil sé ar an líne 45 agus beagnach caol díreach i lár na páirce is muid ag breathnú trasna anseo. Tá muid an-ghar go dheireadh an chéad leath anseo. Tá cúl idir na foirne. Deis anois ag Brian McGrath. 1-2 scóráilte aige go dtí seo. Deis aige ar cheithre chúilín a fhágáil idir na foirne. B'fhéidir go mbeadh nóiméad nó dhó go am cúitimh gortaithe againn anseo. Feicim an maor thíos fúinn, an ceathrú, tríú oifigeach mar a thugann siad orthu, Brian McGrath, go deas réidh thar an trasnán. Imreofar 2 nóiméad go am cúitimh gortaithe anseo. Sea, 1, 3 scóráilte ag McGrath go dtí seo. Gach ceann de na pocanna saora, cúl agus cúilín ón imirt. Agus sílim gur, mura bhfuil dul amú orm, gur air féin a deineadh an feall don dá bhuille saor. Ar aon chuma, poc amach buailte anois ag Dean Mason. Déanta go deas ansin ag Gerry Kelly. Kelly ag imirt go maith, é blocáilte agus blocáilte thar barr ansin ag Ben Lawlor. Sin coimhlint mhaith idir Lawlor agus Kelly ar an chliathán thall uainn anseo. Beidh siad in aice linn sa dara leath go mbeidh súil leis. Cúl báire ag teacht amach agus í faighte go maith aige ansin. Imirt mhaith amach ansin anois go dtí Neil Quinlan. Quinlan ag teacht agus an-stuama, pas láimhe amach. Sin an cineál imeartha a thaitníonns le bainisteoir nuair a fheiceann siad nach bhfuil aon chailliúint ó bloc ná an-imirt ansin ag lánchúlaí Michael Carey ach seilbh caillte ag Michael agus tagann sé an dara huair. An-imreoir gailf é Michael Carey. Bhí an handicap, níl mé cinnte cad é an Ghaeilge ar handicap, 5 aige ach ansin thosaigh sé ag díriú ar an iomáint arís dar lena athair DJ. Tá mé cinnte go bhfuil DJ anseo inniu, duine de na hiománaithe is fearr a chonaic mise riamh ag imirt iomáint na gcoláistí. An ceann sin buailte amach ansin ag Eoin Ryan. Sár-imirt ansin. Ag Luke Murphy. Coláiste Chiaráin a chur in ionsaí arís. An ceann sin ag druisteach an lánchúl. Ó, tá seans anseo anois. Faighte ag an lántosach, lántosach an-tsábháil déanta acu. Cúl scóráilte! Shíl mé go raibh sí sábháilte, ní raibh agus díreach roimh leath ama, Ciarán Brennan leis an gcúl. Sea, agus bhris sé síos chuige agus bhuail sé le luas lasrach ansin agus bhí uillinn ana-ana-ghéar ar fad ar fad ann. Agus féach ar seo, bhris sé síos agus. D'éirigh leo an sliotar a bhaint den lánchúlaí ansin, Pádraig Campion, agus cad é sin mar chúl! Agus cuireann sé sin, cuireann sé sin cuma an-dhifriúil ar fad ar fad ar chlár na scór. Ach cad é sin mar chríoch marfach! Seilbh faighte ar ais ag Teampall Mór arís agus an ceann seo buailte ag Brian McGrath isteach sa gcoirnéal. Ní fhéadfadh mórán ama aicsean eile a bheith againn anseo sa gcéad leath. Go deimhin ní bheidh aon aicsean eile, tá fead leath ama séidte anseo ag Colm Lyons agus mar a dúirt mé cheana, ní chuirfeadh sé iontas ar bith orm mura dá mbeadh am breise ag teastáil anseo mar tar éis 30 nóiméad a bhí thar a bheith thar a bheith taitneamhach agus ba chosúla le cúig nóiméad é seachas leathuair a chloig. Comhartha maith é sin do aon chluiche iománaíochta agus ag leath ama anseo i gCorn an Chrócaigh na bliana 2017 níl ach cúilín amháin idir na foirne anseo. Tá Meánscoil Mhuire, An Teampall Mór, cúilín amháin chun cinn, an cúl báire Eoin Collins, ní raibh seans aige leis an gcúl deireanach sin a d'aimsigh Ciarán Brennan díreach roimh leath ama. Ach ag leath ama, scór leath ama anseo, Meánscoil Mhuire, An Teampall Mór, 1, 7, Coláiste Chiaráin, Cill Chainnigh, 1, 6. Beidh muid ar ais leis an dara leath, ná himigí ar ór ná ar airgead. Fáilte ar ais go Staid Semple agus muid réidh anseo le tús a chur leis an dara leath agus má bhíonn an dara leath seo fiú leath chomh maith leis an gcéad leath beidh sé thar barr ar fad. Sár-iomáint feicthe againn ón dá fhoireann anseo agus tá mé ag tnúth go mór, caithfidh mé a rá. Leis an 30 nóiméad atá fanta, cúilín amháin idir na foirne, ba chosúil go raibh Meánscoil Mhuire sa Teampall Mór ar a sáimhín só ansin díreach roimh leath ama, an cúl sin scóráilte ag Ciarán Brennan agus anois tá an Teampall Mór ag teacht arís agus Brian McGrath ansin ag dul trasna na páirce. Dul amach ansin. Daithí Barron agus Coláiste Chiaráin ar ionsaí arís agus jab mór déanta ag Adrian Mullen fós. Ceann sin ansin thairis. Tá sí faighte ag an lántosach, an lántosach sin an fear a fuair an cúl, Ciarán Brennan, ach níl aon chúilín aige le cur leis an gcúl fós. Níl ceann sin ach féach ar chomh tapaidh agus a d'éirigh leis é a smachtú. Níl aon dabht ach go bhfuil faobhar ar an bhfear seo inniu. Cuma an-dhainséarach air ar fad ar fad. 3,603. Tagtha isteach anseo go Staid Semple agus tá mé ag rá leat, tá siad ag baint taitneamh as an gcoimhlint seo. Tá, ceart go mbeadh. Poc amach ag Eoin Collins, teacht taobh seo na páirce anois agus b'fhéidir go bhfuil an ghaoth ag cuidiú le an Teampall Mór anseo sa dara leath. An-imirt ansin ag Jerry Kelly le héalú agus triúr curtha ar aghaidh aige le lámh amháin ag iarraidh seilbh a fháil anois Andy Ormond. Ach ag teacht trasna an lánchúlaí, Carey, Carey ag déanamh go maith, níl an teagmháil sin róghlan mar sin fhéin. Faighte ag Lyndon Fairbrother, leathshoicind ag Fairbrother í a bhualadh ach níor leor é sin agus tá sí curtha amú aige anois, chúig cinn curtha amú ag Teampall Mór, cheithre cinn ag Coláiste Chiaráin. Sea, bhuail Fairbrother an ceann san beagáinín tapaidh b'fhéidir ach ní raibh sé cruinn go leor, chuaigh sé ar clé agus ar fóraoil. The man's away running down round the goal again. Tá spás anseo anois ag Ciarán Brennan. Cúl amháin scóráilte ag Brennan go dtí seo. Tá sé ar an líne 20 méadar. Tá sé ag smaoineamh ar chúl. An pas curtha isteach. Ó, tá sí faighte ag Mullen. Bhfuil cúl ag Mullen? Tá cúl ag Mullen! Lena chois! Tá, sciorr sé uaidh ar an gcéad bhabhta ach d'éirigh leis é a smachtú ar an dara iarracht agus chuir sé isteach sa líontán é lena chois agus thaispeáin sé arís Ciarán Brennan cé chomh tapaidh is atá sé agus chomh sciliúil. Féachann tú Mullen ansin. Agus chuaigh sé amach as an scáileán ansin ar feadh soicind. Féach air sin, shleamhnaigh an sliotar uaidh ach d'éirigh leis é a fháil ar ais agus chríochnaigh sé go maith é. Cúl tábhachtach. Bheadh go leor leaids eile a mbeidís i gcois Ciarán Brennan ansin, bheidís sásta leis an gcúilín ach sin an fáth go bhfuil Cill Chainnigh chomh dainséarach sin, smaoiníonn siad sin ar chúl an t-am ar fad. Tá poc sleasa acu anois agus iad chun tosaigh anseo don gcéad uair le fada. Bhí siad chun tosaigh sa deichiú nóiméad, ní raibh siad chun tosaigh ó shin. Tá an tseilbh acu arís agus an tseilbh ag Eoin O'Shea. Eoin O'Shea faoi bhrú ansin ag Éanna McBride agus clibirt eile anseo anois agus an-obair ag Evan Shefflin. Níl, sin an chéad uair go bhfuil ainm Evan Shefflin luaite agam anseo. Uncail leis Henry, a athair Tommy. Agus an-chleas ag Tommy nuair a bhíodh Tommy i gColáiste Chiaráin fadó riamh nuair a bhí Adrian Ronan agus DJ Carey ann bhíodh na leaids a bhí sa scoil chónaithe ag ithe a gcuid ceapairí so chuir siad Sudocrem ar na ceapairí agus chuir sé sin deireadh leis an ithe agus leis an ngoid. Tá Eoin O'Shea réidh chun í seo a bhualadh. Á, teagmháil álainn déanta ag Eoin O'Shea! Gleoite ag Eoin O'Shea! Tá gleoite ar fad ar fad. Poc sleasa álainn ansin. An-chruinn, fada go leor agus tháinig sé isteach go hálainn ar an ngaoth agus díreach thar an chúl báire. Agus anois. Cúilín inspioráideach, cúl ansin ó Adrian Mullen agus cúilín tapaidh ansin ó Eoin O'Shea ansin. Agus tá cúl glan idir na foirne anois agus leaids Chill Chainnigh sleamhnaithe chun tosaigh anseo. Martin Keoghan ag dul siar anseo. Duine den mbeirt a bhí ann anuraidh. Tá Adrian Mullen ar thóir a thríú bonn. Ceann sin buailte síos, titeann sí síos agus Ted Dray ag teacht isteach ansin. Bhfuil sí faighte ag Ted? Tá sí fós ag Ted. An-imirt ag Ted is cuireann sé an ceann sin isteach ach an ceann sin buailte beagáinín rófhada anseo agus tá an cúl báire ag teacht amach. Sin é Eoin Collins. Tá am ag Eoin agus glanta amach i bhfad ag Eoin Collins an-chóngarach don taobhlíne agus faighte ansin anois. Obair mhaith ansin ag Sin Luke Murphy arís. Luke Murphy, Murphy déanamh go maith. Siar anois agus í faighte anois ag Adrian Mullen. Mullen ag breathnú thart agus cuireann sé an pas álainn trasna na páirce, trasna an rud, Daithí Barron. Faighte ag Barron anois, Barron ag iarraidh éalú ansin ó Neil Quinlan. Tá sé ag Barron agus an-ruathar, tá luas ag Barron, tá sí fós aige. Caithfidh sé éalú anseo, casann sé thart a uillinn níos fearr. Buailte trasna aige ansin agus seo an iarracht ansin ag Evan Shefflin agus tá cúilín scóráilte ag Evan Shefflin agus tá an cluiche seo tar éis casadh thart Pat go drámatúil. Sea, gan dabht ana-scór ansin ó Shefflin agus na scóranna go léir ag teacht go Coláiste Chiaráin anois agus tá ceithre chúilín idir na foirne. Ciarán chun tosaigh. Teampall Mór ar an ionsaí arís ansin. Ah! Faighte thar barr ar fad ansin ag Martin Keoghan. Bheadh a athair bródúil as an mbris sin san aer. Í buailte isteach ansin, briste síos, an ghrian ag cur isteach orthu. Smachtaithe go hálainn ag Mullen. Tá sé cóngarach don taobhlíne. Tá seisean imithe amach ach níl an sliotar. Bhí an maorlíne an-ghar. Mullen anois is seans ar chúilín ag Mullen. Bhfuil ceann faighte aige? Níl. Tá an ceann seo buailte ar dheis. Chúl cinn ar an taobh curtha amú acu ach tá an ceithre chúilín d'fharasbarr sin anois ag Coláiste Chiaráin, 2, 8 le 1, 7. An buntáiste ag an bpointe seo den chluiche ar aon nós ag Coláiste Chiaráin. Lyndon Fairbrother anois agus caithfidh Lyndon níos mó a dhéanamh siúd anois. Stephen Nolan, Stephen Nolan á bualadh ach tá Stephen Nolan tar éis í a bhualadh ar thaobh na láimhe clé. Sea, bhí an ceann san tábhachtach anois más rud é go raibh sé ábalta an ceann sin a chur thar an dtrasnán thabharfadh sé an-chuid An-chuid spreagadh ansin dóibh arís agus feicim thíos ar an taobhlíne ansin Jack Ryan. Tuaim Uí Mheára. Tuaim Uí Mheára agus é ag prapáil. Fear láidir. Bhuel, tá scór ag teastáil anois ó Mheánscoil Mhuire chun iad a thabhairt isteach anseo. Poc amach an-stuama ar fad agus an tseilbh faighte arís ansin agus an feall déanta ar Daithí Barron agus tá, mura mbíonn Meánscoil Mhuire cúramach beidh an cluiche seo imithe uathu. Gan dabht agus Tá sé suntasach a fheiceáil an tslí, féach air sin, d'éirigh leis breith ar an sliotar agus d'iompaigh sé go tapaidh agus rinne Diarmuid Ryan calaois air ansan. Ach an tslí inar éirigh le Coláiste Chiaráin greim a fháil ar chúrsaí go luath sa darna leath agus ní dóigh liom go bhfuil sé in aigne acu an greim sin a ligint uathu. 1, 2 in 2 nóiméad agus go tobann casann cluiche thart. Ó bheith cúilín chun deiridh anois ceithre chúilín chun tosaigh. Mar a fheiceann sibh ansin, sé nóiméad caite againn anseo sa dara leath agus deis anois ag Adrian Mullen cur leis an bhfarasbarr arís. Níl sé seo éasca. Tá imreoirí an-chóngarach dó, níos cóngaraí b'fhéidir ná mar ba cheart dóibh a bheith. Agus tá sí buailte ard ag Adrian Mullen. No, níl an radar ag feidhmiú do Mullen inniu, Pat. Níl sé, níl sé ag feidhmiú sa slí ina bhfeidhmíonn sé de ghnáth mar níl aon dabht againn Ach go bhfuil an-chuid scéalta cloiste againn faoi, faoina chruinneas thar na blianta dóibh. Uaireanta, mar a dúirt tú féin, tarlaíonn sé ar an lá mór. Tarlaíonn. Tarlaíonn. Ní bhíonn an sliotar ag briseadh an tslí ba mhaith leis agus. Ar chúis amháin nó ar chúis eile. Yeah. Ach ón imirt agus ón, ó, ó bhuillí saora, níl an cruinneas sin aige inniu. 2-9 sa gcluiche leathcheannais. Níl aon 2-9 inniu aige go fóill ar chor aon chuma. Bhuel, tá cúl aige anois, is é sin ráite. Ní cheart dom a bheith ag caitheamh anuas ar an bhfear. Tá scór nó dhó ag teastáil ó Meánscoil Mhuire anois. Tá. Just chun. Tá fhios againn nach bhfuil eatarthu ach ceithre chúilín ach nuair a bhíonn Coláiste Chiaráin ag imirt go maith is mór an bhearna é sin. Ó sea. Buailte go deas ansin ag Jerry Kelly. Isteach sa lár ach tá an tseilbh ar ais faighte ag Keoghan. Lánchúlaí atá ann, mo leithscéal, Michael Carey. Carey robáilte an t-am sin agus í faighte ar ais ag Jerry Kelly anois. Jerry Carey ag iarraidh éalú. Tá a gheansaí tarraingthe siar. Tá sí fós aige. Tá Colm Lyons ag faire ansin ach chuaigh Kelly isteach san áit sin nach raibh aon spás ann agus ní raibh leaids Chill Chainnigh chun ligean dó. B'fhéidir gur tarraingeadh siar a lámh ach bhí Colm Lyons i bhfad níos gaire ná atá mise. Buailte amach ansin le lár na páirce. Seilbh faighte ar ais anois agus pas íseal buailte anseo agus í faighte anois ag Andy Ormond. Andy Ormond á bualadh isteach. Sin ceann contúirteach faighte ag Fairbrother. Fairbrother ag iarraidh éalú. Fairbrother! Oh! Pat! Leithéid den chúl! Á, a leithéid de chúl ar fad ar fad. Féach ar sin. Rinne Ormond an-mhaith. Rinne Ormond an-mhaith amuigh ar an taobhlíne. D'iompaigh sé, d'iompaigh sé. Ciorcal iomlán agus féach ar sin, d'éirigh leis é a chur isteach ansin agus d'éirigh le Fairbrother breith air, féach ar chomh tapaidh agus a bhuail sé é, urchar den scoth, iad ar ais sa chluiche arís. Bhuel, bhreathnaigh mé féin agus Pat Fleury ar a chéile anseo a lucht féachana agus má chonaic sibhse an cúl sin, níl 's a'm an bhfeicfidh mé cúl chomh maith leis arís i mbliana. Iontach ar fad ag Fairbrother. Agus buille saor amach atá ann, an ceann sin scuabtha amach ag an leathchúlaí láir agus anois an An stealladh ocsaigine sin a gheofas Teampall Mór, cheapfá an ceann sin buailte isteach anois. Jerry Kelly ag iarraidh seilbh a fháil ansin an lántosach. David O'Shea ach tá an ceann sin curtha amach is buille 65 atá anois. Tá an An tslí ina bhfuil rudaí ag dul ó thaobh go taobh agus anois poc 65 méadar i Meánscoil Mhuire. Gach seans go gcuirfeadh McGrath thar an dtrasnán é agus bheadh siad ar comhscór. Agus fad is atá muid seo an cúl sin arís, Pat. Sea, rinne, rinne Ormond go han-mhaith chun é a chur isteach agus féach ar chomh tapaidh. Bhí sé ag titim siar. Á, do bhí, do bhí, do bhí. Sé ag titim siar, bhuel, diúracán a bhí ansin. Smachtaigh, smachtaigh sé chomh tapaidh é agus d'iompaigh sé agus i bpreabadh na súl bhí an sliotar sin crochta ins na heangachaí. Á, tá ceithre chúl feicthe againn inniu agus tá mé a rá leat. Tá siad thar barr ar fad. Péire, bhuel 3 cinn. B'fhéidir gur an ceann a chiceáil Adrian Mullen nach raibh sé iontach, cé go raibh sé éifeachtach ach an 3 chúl eile. Luach 3 chúilín ar gach ceann acu. Tá, tá. Seans anois ag Brian McGrath na foirne a chur ar comhscór. Tá sí buailte ard agus tá sí buailte cruinn ag Brian McGrath agus deir mé arís é, am breise anseo. D'fhéadfadh a bheith. Níl mórán ag scaradh na foirne anseo ar chor ar bith. Bhí gach cuma ar an scéal go raibh Coláiste Chiaráin ag treabhadh chun tosaigh ansin ach féach air sin, Brian McGrath ag tógáil an poc 65 méadar sin agus é díreach thar an dtrasnán agus na foirne cothrom arís. Mar sin, poc amach arís agus sár chluiche ceannais Chorn an Chrócaigh againn arís eile, mar a bhíonn beagnach gach bliain anseo. Ceann sin scuabtha amach go maith ag Niall Quinlan trasna na páirce, or Neil Quinlan ba cheart dom rá. Ah, thar barr ansin Ben Lawlor! Níl Ben Lawlor mór ach tá sé go maith san aer. Mheabhródh sé uimhir 5 eile a bhíodh ag imirt feadh na mblianta do Chill Chainnigh, fear nach raibh mór millteach ach an-láidir san aer. Ceann seo curtha ar aghaidh anois agus an tseilbh faighte anseo ag Evan Shefflin. Ach Shefflin robáilte agus seilbh faighte ar ais agus poc saor amach a bheas ann. Colm Lyons ag glaoch trasna anseo anois ar Eoin Moylan, ab ea? Sin Aidan O'Meara a bhí curtha chun talaimh ansin. Tá sé ag glaoch trasna, nó ní dóigh liom go bhfuil sé aon cárta taispeántais a rá leis. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil. Tá. Tá sé chun, although shíl muid sa gcéad leath, más cuimhneach leat, go raibh sé chun cárta a thaispeáint do imreoir is níor thaispeáin. Ach sílim an t-am seo go bhfuil. Tá an peann ina lámh ar aon nós. Cuma dáiríre ar chúrsaí. Tá, tá Colm Lyons ag déanamh job maith inniu. Tá, tá. Caithfimid ardmholadh a thabhairt don dá réiteoir. An dá réiteoir thar barr, yeah. Cárta buí a thaispeáint ansin. Seo againn arís é. Nó bhí sé robáilte ansin ag teacht amach. Chuaigh sé isteach beagán in airde leis an. Ionadaí tugtha isteach ag Coláiste Chiaráin anseo. Sin é Seán Ryan ón nGráig Baile Uí Choileáin agus cuireadh fáilte roimh Sheán nuair a tháinig sé isteach ansin. Níl 's a'm an bhfaca Colm Lyons é sin. An lánchúlaí ansin Pádraig Campion. Ach fanfaidh muid leis an imirt sa gcoimhlint iontach seo. An ceann sin buailte ag Aidan O'Meara. Tá sí leathbhriste síos, titeann sí isteach, í faighte ansin ag Martin Keoghan agus í curtha ar ais le huas ansin isteach ach ceann a thaitníos le tosaithe. An, á, píosa scile deas anseo, seo an scil deas, á, tá sí buailte, seans anseo ag Mullen, Mullen agus an sliotar, am ag an sliotar a ardú, tá sí fós aige, d'fhan sé rófhada b'fhéidir, an pas siar go dtí fear lár páirce, tá seans fós, Tá cúl á sábháilt ag an gcúl báire! Cúl ar an dara iarracht! Mullen! Ah, Pat, tá sé seo iontach ar fad. Cad é sin mar chúl agus cad é mar teagmháil a rinne a rinne an t-ionadaí tar éis dó dul isteach ar an bpáirc sa slí inar chruthaigh sé deis álainn ansin agus sin Mullen, sin Mullen, dhá chúl faighte aige anois sa darna leath. Féach ar seo, bhí sé aige ar an gcéad dul síos, bhí triúr chosantóir timpeall air, chuir sé amach é. Agus tháinig sé isteach, sea, cúl báire go hiontach ar fad ar fad, ach bhí Mullen ann chun é a chríochnú. Bhí, tá sé seo iontach. Cúl idir na foirne arís. Ben Lawlor arís agus tá Coláiste Chiaráin iontu arís. Ah, Mullen, shíl mé go raibh sé aige, ní raibh, agus an leathchúlaí láir ag teacht amach ansin, sin é Paddy Cadell, feall déanta air siúd. Sea, cad é mar choimhlint, a Dhara. Ah, tá sé seo iontach ar fad. Nach bhfuil sé ina phribhléid againn a bheith anseo féachaint air. Sin Mullen arís, féach air seo, agus chuir sé. Chuir sé amach é ansin chuige Diarmuid Phelan an ea? Agus an-bhuille ó Phelan agus rinne an cúl báire go hiontach maith ach cé a bhí ag feitheamh leis Shíl mé go raibh an ach seans Mullen. caillte. Shíl mé go raibh an seans Gach caillte ag seans go Mullen nuair a raibh. choinnigh sé é. An ceann sin buailte anseo anois. Naoscaire ceart. Ag Aidan O'Meara. Titim isteach i mbéal an chúil. D'fhéadfadh cúl eile a bheith ann ach an t-am seo teacht amach ansin. Luke Sin Luke Murphy Murphy atá ag arís. cosaint go maith. Sea, an-thaispeántas cosantóireachta ó thús an chluiche seo ag Luke Murphy ansin. Ó Chumann Naomh Stiofáin. Bhuel, bhí mise ag rá faoi Adrian Mullen is gan mórán scóranna. Tá dhá chúl scóráilte aige anseo agus cúl a d'fhéadfadh an difríocht a dhéanamh idir a bheith ag gnóthachtáil ceithre cinn as a chéile don gcéad uair riamh ná a mhalairt agus an tríú ceann i ndiaidh a chéile aige siúd. Ach tá neart ama fanta fós agus ní chuirfeá pingin ar cheachtar foireann seo. Teacht amach ansin lár na páirce, sin é Dermot Ryan. Dermot Ryan á bualadh isteach sa spás i dtreo Andy Ormond. Rás idir Andy Ormond agus Ronan. Cé a ghnóthós é? Ronan ag déanamh thar barr ansin ach tá Ormond ag déanamh chomh maith céanna. Bhfuil aon duine ag teacht i gcabhair air? Níl. As an bhfuil sé faighte amach ag Coláiste Chiaráin? Níl. Ag iarraidh an sliotar a ardú ansin anois Brian McGrath. Brian faoi bhrú. Cuireann sé pas siar. An-stuama ar fad. Siar go dtí Stephen Nolan. Stephen Nolan á bhualadh faoi dheifir. Stephen Nolan. Stephen Nolan thaobh na láimhe clé. Seacht gcinn curtha amú ag Meánscoil Mhuire. Sea, is mór an trua gur chuir sé an ceann san amú mar bhí ana-phíosa imeartha ansin agus rinne, rinne siad go léir go maith. Seo an cúl arís ó Mullen. An sliotar ag Mullen ansin chuir sé ar ais chuige, chuige Diarmuid Phelan é agus cad é mar, mar, mar stop ón gcúl báire dó agus bhí Mullen ann. Bheadh trua agat don gcúl báire. Seilbh faighte arís agus an pas curtha, níl 's a'm an pas láimhe a bhí ansin ná an caitheadh an sliotar a bhí ann ach ar aon chuma tá sí curtha siar. Tá sí faighte arís agus tá an fheadóg séidte anseo mar go bhfuil gortú ag baint. Yeah, beirt a bhuail in aghaidh a chéile cheapfainn. Diarmuid Ryan Diarmuid Ryan atá ann. Diarmuid ceart go leor. Cóir leighis á chur air anseo anois agus chuir Colm Lyons mar ba cheart d'aon réiteoir a dhéanamh stop leis an imirt ansin nuair a bhí. So sílim gur buille saor neamhdhíreach atá i gceist anseo. Ní bheadh, ní chomhaireodh aon scór anseo ach níl sé chun scóráil chomh fada sin siar. So tá Diarmuid Ryan ceart, cráite, ach beidh sé ceart, tá sé ceart arís. Anois, Aidan O'Meara leis an bpoc saor seo. Cá as a dtiocfaidh an chéad scór eile? Cé gheofas é? Sin í an cheist nach bhfuil duine beo ná beirthe in ann freagairt anseo. 15 nóiméad fanta anseo, buíochas le Mac Dé na Glóire. Tá sí faighte arís anseo agus an-phíosa imeartha ag ag Jerry Kelly, Kelly chun, chun, oh, Kelly faoi bhrú ansin agus poc 65. Now Pat, caithfidh muid breathnú air sin arís. Sea, bhí, Kelly ag bhí, ceapadh gur bhí déanadh feall air. an-chuid cosantóirí timpeall air agus bhí sé deacair go leor Kelly fiú amháin a fheiceáil istigh sa ghrúpa sin agus Oh, iad bhí, go bhí, léir. bhí an lámh, Cheapas B'fhacthas dom féin. go raibh Michael Carey ansin, go raibh an lámh timpeall air. B'fhéidir go raibh an réiteoir beagáinín dian air ansan, ach poc 65 méadar ar aon nós agus seans eile ag Brian McGrath chun cúilín fíorthábhachtach a scóráil dóibh. Anois, caithfidh muid breathnú arís air, Pat. Ní, tá an buntáiste seo againne, ní raibh sé ag an réiteoir. Ní raibh, ní raibh. Nó ní raibh an réiteoir rófhada ón píosa aicsin sin ar chor ar bith. Anois. Ach féach air seo an t-aingeal eile ansin agus bhí na cosantóirí istigh ansin. B'fhéidir nach raibh an oiread sin, no. B'fhéidir é. No, bhí camán ann agus thit sé, thit sé ar thar an chamán. Fuair sé an sliotar seo, no, an ceart ag Colm Lyons. Caithfidh muid leithscéal a ghabháil le Colm. An ceart iomlán aige. Ní raibh buille saor ach bhí an-chosaint ann. Bhí an-chosaint. Anois, Brian McGrath ag iarraidh péire a fhágáil leat arís. 1-3 go dtí seo. Now, ní maith liom an búiríl ná feadaíl a chloisteáil ón ardán. Ach ní dhéanann sé aon difríocht. Iománaí maith é Brian McGrath agus sin an freagra ar an mbúiríl. Sea, gan dabht. Agus is buntáiste ollmhór é nuair a bhíonn duine cosúil le McGrath ar d'fhoireann atá fuar aigeanta go leor chun pocanna saora tábhachtacha mar sin a thógáil. Poc 65 méadar a bhí ann, an darna ceann scóráilte aige taobh istigh de chúig nóimeat nó mar sin. Tá 1-4 scóráilte ag Brian McGrath anseo sa sárchoimhlint anseo. Sin é Dermot, Dermot Phelan ansin. Dermot Phelan, seans ar chúilín do Dermot Phelan agus tá an cúilín aimsithe ag Dermot Phelan. Sea, sin ceann deas. Bhris sé síos chuige go deas agus bhí sé tapaidh go leor chun éalú ó gach uile dhuine agus an ceann san, an seans sin a chríochnú go gleoite. Agus arís, cúilín, or trí chúilín ba cheart dom a rá, cúl idir na foirne. 3 9, 2 9. Tá sé faoi bhrú agus é faighte ag Phelan arís. Má tá. Tá sé faighte anois ag Daithí Barron. Daithí Barron á n-imirt ag Barron anois. Bhfuil seans aige ar chúilín? Tá sí sin buailte ag Daithí Barron. No, titfidh sí sin isteach i nglac an chúl báire agus í glanta amach ansin. Déanta go healaíonta agus déanta go healaíonta ansin ag Éanna McBride. Obair mhaith ag Eoin Collins roimhe sin. Isteach sa spás ansin ach tá triúr as Coláiste Chiaráin ansin ach níl ach duine amháin as Meánscoil Mhuire agus an ceann sin imithe thar an taobhlíne. An bhfuil? Tá ar deireadh now. Yes! Ó, bhuel is ag Meánscoil Mhuire atá sé, shíl mé go raibh sé chun í a chaitheamh isteach. Sea, go raibh, cheapas féin go raibh sé chun é a chaitheamh isteach i dtús ach ansin thug sé an cinneadh ansin chuig an Meánscoil Mhuire. Anois, Lyndon Fairbrother ag teacht ar ais chun an ceann seo a bhualadh. Agus 12 nóiméad fanta, buailte trasna go sciobtha ansin. Imreoirí sa mullach ar a chéile. Agus ardaithe go hálainn ansin. Cé chaoi a ndeachaigh Jerry Kelly ardaigh sé an ceann sin ar fad iontach agus triúr timpeall air. Agus tá sí faighte anois anseo anois. Seo an seans ag Ray McCormack. Ray McCormack fós ag dul thríd. Húcáilte anseo. Cosaint déanta. Tá sí faighte ar ais ag McCormack. Pat an drochbhuille. An drochbhuille arís. Cad é sin mar chúl? Rinne sé an rud stuama. Cheapas féin go raibh an deis imithe uaidh mar bhí bhí duine éigin eile ón bhfoireann ansin ag feitheamh le le pas uaidh ach féach ar sin. Chas sé arís, chuir siad húcáil air ach d'éirigh leis, d'éirigh sé go tapaidh, rug sé an sliotar agus an drochbhuille, an drochbhuille. Pat Fox ón gcontae céanna, rinne sé an rud céanna i 1989, cúl iontach in aghaidh Thiobraid Árann i gcluiche ceannais na hÉireann. Ní dóigh liom go bhfaca mé cúl ar dropball ó chonaic ceann ag Brian Corcoran roinnt blianta ó shin. Tá na foirne seo doscartha agus níos fearr atá an cluiche seo ag teacht le chuile shoicind anseo i Staid Semple. Tá súil agam a lucht féachana go bhfuil sibhse ag baint taitneamh ar seo ar TG4 Stad.ie mar tá sé togha ar fad. Sea, gan dabht, sin an cúl arís. D'iompaigh sé go tapaidh agus an drochbhuille agus ní raibh deis, ní raibh deis ar bith ag an gcúl báire an ceann san a stopadh. Brian Corcoran i 2005, cluiche ceathrú ceannais na hÉireann in aghaidh. Phort Láirge. Fuair sé cúl iontach le drop-bhuille roimhe sin Pat Fox in 89. Tá siad ar an ionsaí arís ach an t-am seo tá sé glanta amach ag Coláiste Chiaráin. Bhfuil 's agat ní féidir leat do shúile a bhaint de seo. Tá sé thar barr. Buíochas le Dia, 10 nóiméad eile de seo fanta againn. Sea, gan dabht, 10 nóiméad eile de mar sin fanta. Agus b'fhéidir níos mó, Pat. Stephen Nolan imithe den pháirc ansin agus Jack Ryan tar éis teacht isteach nóiméad ó shin. Dermot Ryan buailte isteach aige ach níl ag fanacht ansin ach leaids as Coláiste Chiaráin agus í glanta amach acu siúd arís. Buailte briste síos agus that rás as amas tá sí faighte ar ais ag Ryan arís. Ryan ag casadh thart is buaileann sé an ceann sin thar a ghualainn. Tá sí briste síos, tá sí faighte anseo anois ag Brian McGrath. Seans ag Brian McGrath agus bhfuil an Teampall Mór curtha chun cinn ag Brian McGrath? Tá. Sea, fair play dó. Tháinig sé isteach san imirt ag an am ceart. Bhí an píosa imeartha sin léite go hálainn aige agus nuair a fuair sé an sliotar sin bhí spás aige. Féach ar seo agus chuir sé díreach thar an dtrasnán é. Deis eile acu. Tá siad ag teacht arís anseo agus bhfuil feall déanta. Tá imreoir taobh amuigh ansin, tá sé tugtha chun talún is poc saor isteach ach bhí Ray McCormack díreach réidh chun an pas a thabhairt agus an mbeadh cúl ann, Pat? Bhí agus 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 David O'Shea ar an taobh eile freisin. Bhí beirt ag fanacht le pas ach Tháinig Luke Murphy isteach ansin agus. Tá frustrachas ansin ar Ray McCormack mar tuigeann sé go raibh, d'fhéadfadh a raibh cúl acu dá mbeadh an pas sin tugtha aige ach an feall déanta ag an am ceart agus tá Luke Murphy féin gortaithe anois. Luke atá ag cosaint thar barr dhób ach an é an teannán na hioscaide atá ag cur as dhó ná beidh an colpa. Agus gan ach 9 nó 10 nóiméad fanta anois, tá gach scór, gach scór fíorthábhachtach, gach cinneadh a dhéanann an réiteoir fiú amháin. Tá. Ach tá an-jab déanta ag Colm Lyons. An dtabharfadh sé faoi chúl? Ní dóigh liom é. Mar a dúirt mé leat, dúirt fear Chill Chainnigh liom uair amháin, cuir thar an trasnán é, dúirt sé, trian den luach saothair ar an deichiú cuid den obair. Gan dabht, gan dabht. Agus seo an seans anois ag Brian McGrath, 2 chúilín a chur eatarthu. Tá sé sin déanta aige. Tá. Tá cúilín eile ó Brian McGrath ansin. Sin 1, 7 scóráilte ag Brian McGrath anseo inniu. Agus arís 2 chúilín idir na foirne anois. Thar barr ar fad, an poc amach tagtha. Bhfuil casadh nó dhó eile d'fhéadfadh a bheith. Fairbrother, cuireann sé suas a ghlac agus beireann sé an sliotar ansin. Tá sé sin buailte ag Fairbrother. Bhfuil sé sin thar an trasnán? Ah, Pat, cá mbeadh? No, tá sí. Shíl mé go raibh, shíl mé go raibh, shíl mé go raibh. Níl, tháinig sé just. Oiread na fríde ar thaobh na láimhe clé. Shleamhnaigh sé ar clé ag an deireadh. Is mór an trua mar ana-sheans, ana-bhuille a bhí ann. Nach ea? Ach tá Fairbrother, ní dhearna sé mórán sa gcéad leath, by dar príosta tá sé déanta aige anseo sa dara leath. Déanamh gach iarracht. Poc amach faighte ag éirí go hard san aer, Mullen arís, Mullen an pas láimhe stuama curtha amach aige. An fear atá ag iarraidh dul sa spás ansin, Cillian Egan, ach tá Cillian Egan robáilte, bhuel bhí sé cosúil le dul isteach i cul-de-sac maroon ansin. Ní raibh tada ag teacht amach as an cul-de-sac, de ghnáth má théann tú isteach i gcul-de-sac ní thiocfaidh tú amach as. Jack Ryan ag iarraidh seilbh a fháil arís. Tá sí faighte ag an ionadaí. Jack Ryan ag dul ar ruathar anois. Caithfidh sé an greim a ghiorrú. Tá sí buailte isteach aige trasna na páirce anseo anois. Cé a ghnóthós an rás sin? An ngnóthós an cosantóir nó an tosach é? Brútha. Tá sí buailte ar deireadh ag Tommy Ronan. Tommy Ronan agus glanann sé amach an ceann sin. Mac Adrian buailte amach aige. Teacht trasna anseo anois ag iarraidh seilbh a fháil ansin tá Éanna McBride. Bhfuil sí faighte ag Éanna McBride? Níl ach tá sí faighte ag Aidan O'Meara. O'Meara, pas stuama ar ais go dtí McGrath. Coisíocht dheas ag McGrath. Tá duine buailte aige. Cuireann sé an pas trasna go dtí Mike go dtí Aidan O'Meara. O'Meara ard! O'Meara lena ghoalaí oscailte agus O'Meara thar an trasnán. Cad é mar scór! Cad é mar scór! Cad é mar scór ar fad ar fad ansin ach arís ardmholadh tuillte ag McGrath mar D'éirigh leis an pas sin a sholáthar chuige agus cad é sin mar scór ó O'Meara. Bhí sé cróga go leor chun tabhairt faoi ar an gcéad dul síos. Cúilín inspioráideach dóibh. Tá siad ag teacht arís, an Teampall Mór. Á, tá sé seo iontach ar fad. Tá sí buailte isteach aige anois, an rás ag teacht trasna, Carey ag teacht trasna, tá an goalbáire ag teacht trasna ach an sliotar imithe amú agus tá 9 gcinn curtha amú ag Meánscoil Mhuire anseo. Tá 6 cinn curtha amú ag Coláiste Chiaráin. Tá 3 chúilín idir na foirne agus níl duine ná deoraí ag dul abhaile. Tá sé nóiméad fanta anseo agus d'fhéadfadh aon rud tarlú. Poc amach anois, briseadh síos agus Fairbrother ag teacht trasna arís. Fairbrother, píosa deas ceoil ag Fairbrother ach tá sí faighte ar ais anseo ag Martin Keoghan. Martin Keoghan agus buaileann sé an ceann sin isteach sa spás. Anois rás atá ansin. Cé smacht as an liathróid? Tá sí faighte ag leaid Choláiste Chiaráin. Níl sí caillte. Jack Ryan agus leaids Teampall Mhór ar an ionsaí arís. An ceann sin buailte isteach aige. Ah! Sár-imirt ansin ag Carey an lánchúlaí. Iontach ar fad agus glanta amach aige. DJ ag breathnú agus tá mé cinnte go bhfuil DJ breá sásta leis sin. Tá sí faighte ansin ach an Adrian Mullen an t-am seo thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann do Mheánscoil Mhuire. Sea, go deimhin, an-ghreamú ar fad ansin agus an-ghlanadh amach ó Michael Carey ansin, an lánchúlaí láir, cúpla soicind ó shin agus rinne Mullen a sheacht dhícheall chun an ceann sin a choimeád san imirt ach Caithfidh mé a rá, Pat, buíochas le Dia, ní fúinne atá sé laoch na himeartha a roghnú mar bheadh sé deacair. Mór an trua. Mar tá laochra gach áit. Tá, tá. Tá laochra gach áit anseo. Bheadh sé fíordheacair aon duine a phiocadh amach agus a scaradh amach ó na dhaoine eile. Thar a bheith deacair anois ach tá seilbh chomh luachmhar anois ag dul siar ansin. Dermot Ryan ag iarraidh seilbh a fháil. Cé a gheofas ansin í? Cé a thiocfas amach as an libirt sin? Tá leaid as Coláiste Chiaráin, tá an sliotar aige ach tá sé tugtha uaidh aige agus í faighte ar ais arís ag Meánscoil Mhuire. Iadsan atá ar an ionsaí arís, an ceann sin buailte trasna ach níl ag fanacht ansin. Ach Ben Lawlor, Ben Lawlor á cur isteach ansin, liathróid ard, tá an ghrian sna súile, an-chosaint déanta anseo ag Paddy Cadell, Paddy Cadell, tá an sliotar bainte de. Tá sí faighte ar ais arís acu. 1978, an bhliain dheireanach a d'éirigh le Meánscoil Mhuire. Scoil na mBráithre as Teampall Mór a bhí ann an t-am sin. Tá sí faighte anseo ag Andy Ormond, Andy Ormond tarraingthe siar! Níl aon scór aimsithe ag Andy Ormond ach tá buille saor tugtha dhó anseo agus ceann an-luachmhar. Sea, rinne Ormond go han-mhaith ansin. Ní raibh mórán, ní raibh mórán den ádh ag baint leis sa chéad leath. Beirt ionadaithe ag teacht isteach ar an bpáirc. B'fhéidir go dtaispeánann sin an t-imní atá ar lucht Pádraig Mullen agus Ross Whelan. Pádraig Mullen agus Ross Whelan tagtha isteach agus tá Ben Lawlor á bhaint amach acu. Caithfidh sé go bhfuil Ben gortaithe mar níl aon chúis eile agus tá Eoin Moylan. Agus tá ionadaí réidh le teacht isteach don Teampall Mór ansin chomh maith, sin é Shane Doyle. Anois, Brian McGrath, níl aon bhuille saor curtha amú ag McGrath inniu. Céard a bhí tú a rá, Pat? Haon 7 scór atá aige. Ceithre chúilín idir na foirne má éiríonn leis. Má seo thar an trasnán, níl straon dá laghad air. Tá ceithre chúilín eatarthu. B'in é an ceann a chinnteos an bua. Sea, agus tar éis an tús maith a chuir Coláiste Chiaráin leis an darna leath, bhí ceithre chúilín eatarthu ar an taobh eile den scéal. Bhí Coláiste Chiaráin ceithre chúilín chun tosaigh. Haon 4 scór atá acu gan fhreagra anseo anois. Thar barr ar fad. Go maith buailte. Ah! Déanamh thar barr ansin. Ciarán Brennan. Brennan ag dul ar ruathar. Chruthaigh sé cúl níos luaithe nuair a chuaigh sé ar ruathar. Tá sí fós aige. Tá duine eile buailte aige. Smaoineamh ar chúl. Buailte ar ais. Sábháilte ag an gcúl báire. Ah! An tsábháil déanta go deo ag Collins. Mar bheadh cúl iontach ansin dá mbeadh sí maith. Ana-shábháil. Bhí, bhí cúl, bhí cúl ina cheann. Níl aon dabht ach go raibh cúl ina cheann aige. Féach muid air arís. Sea, féach air sin agus an ruathar ann agus an luas atá faoin bhfear seo. As an cothromaíocht a thaispeáin sé ansin, chas sé ar dheis, chas sé ar chlé. David O'Shea imithe den pháirc ansin agus Shane Doyle imithe isteach ina áit ansin. Anois, céard a dhéanfas sé? An gcuirfidh sé thar an trasnán é chun é a laghdú go 3, Adrian Mullen, nó an gcuirfidh sé isteach i mbéal an chúil é? Caithfidh sé cúilín a scóráil. Cúilín a scóráil. Cúilín. Thar an trasnán? Gan dabht. Bhuel, tá ceithre chúilín eatarthu, 3 13 le 3 9, dhá nóiméad go leith fanta sa gcoimhlint iontach iománaíochta anseo, Cluiche Ceannais Chorn an Chrócaigh. An mbeidh Craobh 2 ag an Teampall Mór ná Craobh 22 ag Coláiste Chiaráin? Seo an buille 65 anois, Adrian Mullen ag teacht. Tá sí buailte aige agus tá sí buailte caol díreach idir an dá chuaille aige, tá sé ar ais go 3. An ceann sin buailte go hálainn ag Mullen nuair a bhí nuair a bhí géarghá le scór. Sheas an fear seo suas go láidir agus d'éirigh leis an bhó a chur thar abhainn arís. 2 2 faighte aige, dhá chúl ón imirt, dhá chúilín ó na pocanna saora. Anois, seilbh Seilbh luachmhar anseo anois agus tá an tseilbh sin faighte agus í faighte thar barr ag Ted Gray. Ted Gray á bualadh isteach sa spás ansin. Sliotar briseadh síos anseo. Tá sí faighte ag Mullen arís. Mullen is ag iarraidh duine amháin a bhualadh. Tá sé ag iarraidh casadh thart. An pas láimhe isteach ansin. Tá an pas láimhe faighte aige. Tá sí faighte ar ais ag Mullen arís. Bhfuil sé chun an ceann seo a chur thar an trasnán. Tá sí sin ag dul i bhfad ach tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé. Tá sí curtha amú aige. Sea, bhí sé súil le cúilín ansin. Más rud é nach raibh eatarthu ach dhá chúilín bheadh cúrsaí an-dhainséarach ar fad ar fad. An farasbarr is measa ar fad, a deirtear. Is cuimhin liom iad anseo cúpla bliain ó shin in aghaidh Ardscoil Rís agus d'aimsigh cúl ag an fíordheireadh. An poc amach anois ag Eoin Collins agus a leithéid de shábháilt a rinne Collins tamall ó shin ó Chiarán Brennan. Buailte amach aige i dtreo lár na páirce. Ah! Tá an tseilbh faighte acu arís. Tá an tá an húcáil déanta. Rinne sé go han-mhaith chun é sin a smachtú arís. Seilbh fós acu, ceann seo curtha amach, b'fhéidir Coláiste Chiaráin ag teacht amach. Tá an lánchúlaí Michael Carey ag teacht. Michael Carey, pas stuama isteach ansin. An rás. Ah! Sár-imirt anseo. Agus imirt den chéad scoth ansin déanta ag Éanna McBride. Éanna McBride an pas. Ó! Sár-imirt ansin ag an tosaí. Ah! Blocáil den scoth déanta anseo. Scil i ndiaidh scile ag teacht anseo i gcluiche ceannais Chorn an Chrócaigh. Titeann imreoir go talún ansin is cé a gheofas seilbh níl 's a'm an bhfuil duine bheith seilbh. Tá sí faighte ar deireadh ag an ionadaí curtha trasna aige. Ionadaí eile Jack Ryan blocáilte ansin agus an tseilbh faighte ag Mullen. Bhfuil Mullen ag smaoineamh ar chúilín? Buaileann sé an ceann sin faoi dheifir agus buaileann sé an ceann sin ar chlé. Bhí an chosaint go maith ansin Pat. Bhí Ní an chuir muid chosaint an go iomarca maith. locht. Bhí, bhí an chosaint go maith. Bhí sé faoi bhrú b'fhéidir. Bhí. Ach de ghnáth faigheann sé na ceann mar sin ceart go leor ach tá an, tá an Anois, t-am ag sleamhnú cé tharainn. mhéad ama cúiteamh gortaithe? Imreofar 2 2 nóiméad. nóiméad go am cúiteamh gortaithe anseo. 2 nóiméad atá fanta anseo. 3 chúilín idir na foirne, 3 13 le 3 10. An poc amach buaite an-chóngarach don taobhlíne. Tá sí ag dul síos ansin anois agus ag iarraidh ardú ansin. Bhuel, Paddy Cadell, ach thug Paddy an sliotar amach so poc sleasa atá ann do Choláiste Chiaráin. Agus níl aon duine imithe anseo, Pat. Níl, níl éinne ag fágáil Dúrlas anseo. 603 chuile dhuine beo, b'fhéidir go bhfuil cúpla duine sa mbreis tagtha isteach. Uaireanta tagann daoine isteach nuair a fheiceann siad geataí oscailte ag leath ama i gcluiche. Na boic nach bhfuil sásta pingin a thabhairt don Chumann Lúthchleas Gael. Eoin Ó Sé leis an bpoc sleasa, fuair sé cúilín iontach níos luaithe, an ceann sin buailte trasna aige. D'fhéadfadh aon rud tarlú anseo, tá beirt ag teacht trasna, tá sí faighte anseo, Seán Teampall ar chúl agus bhuel, ó! Tá sí curtha amach, Mullen idir an cosantóir agus an cúl báire, curtha amach de bhuille 65. Á, Pat. Níl an t-ádh le Mullen inniu, chaill sé dhá chúilín cúpla nóiméad ó shin agus bhí deis cúil aige. Bhuail sé go maith é, caithfimid an creidiúint go léir a thabhairt don chúl báire. Eoin Collins Sea, arís. Collins. Agus dá mbeifeá ag roghnú laoch, Bheadh Collins ar an ngearrliosta. Gan dabht, gan dabht. Sheas sé go láidir. Ní fúinn atá sé. Tá Mullen ag fanacht istigh an t-am seo anois. Tá, gan dabht. Tá muid in am cúiteamh gortaithe. Tá nóiméad amháin den péire imithe. Poc sleasa do Naomh Coláiste Chiaráin an bhfuil siad chun rud éicint drámatúil a dhéanamh. An ceann sin briste síos. Tá sé cosúil le Stáisiún Heuston ar lá gnóthach istigh ansin. Tá an oiread sin imreoirí. Seo é ag tabhairt faoin scór. Tá sí curtha thar an trasnán ag Daithí Barron. 2 chúilín atá eatarthu, ní fhéadfadh mórán ama a bheith fanta. Sea, leathnóiméad, leathnóiméad fanta, gan ach 30 soicind fanta sa chluiche anseo agus gach uile dhuine ag béicigh leis an gcúl báire, tóg do chuid ama, a bhuachaill. An farasbarr is measa a d'fhéadfadh a bheith ag aon fhoireann iománaíocht i gcluiche. 2 chúilín, an ceann sin buailte anois, Fairbrother ag iarraidh seilbh a fháil, tá sí faighte ag Fairbrother, osclaíonn sé na guaillí, tugann sé faoin scór, ní dóigh liom go sroisfidh sí an sprioc, beidh daoine ar buile faoi cén fáth nár bhuail sé amach í. Tá sí faighte ag an gcúl báire. Seans amháin eile, b'fhéidir, ag Coláiste Chiaráin. Caithfidh siad cúl a fháil. Níl aon mhaith in aon rud eile ach cúl. Ag iarraidh seilbh a fháil ansin is í imithe thar an taobhlíne. Poc sleasa agus an is ag Meánscoil Mhuire a bheas an poc sleasa ansin agus an-obair ansin ag Dermot Ryan. Sin cinneadh fíorthábhachtach ansin. Nach An ea? méar sleasa ansan, James McGrath, ní James, James ar an taobhlíne eile. Éanna McBride réidh chun an ceann seo a bhualadh agus an bainisteoir. Sea, tóg do chuid ama, a Tom bhuachaill. Burns, ó níl aon deifir, is ní Tom a bhean ach Noel Fogarty, fear a d'aimsigh cúl ghlórmhar dhób nuair a bhuaigh siad Corn an Chrócaigh 39 mbliana ó shin. Buailte isteach go hálainn aige agus tá an fheadóg dheireanach séidte agus don dara huair riamh Corn an Chrócaigh buaite ag an Teampall Mór. An uair dheireanach Scoil na mBráithre Críostaí a bhí ann, an t-am seo Meánscoil Mhuire atá ann agus Pat, ba phribhléid a bheith anseo inniu. Gan dabht, pribhléid ceart agus nach mór an trua go raibh ar aon cheann den dá fhoireann an cluiche álainn sin, an cluiche sármhaith sin a chailliúint. Ach bhí, b'fhéidir go raibh leaids Teampall Mhór beagáinín níos fearr, tháinig siad ar ais go láidir isteach san imirt agus d'éirigh leo, d'éirigh leo an bhó a chur thar abhainn sa deireadh. Bhuel, is cuimhin liom, Pat, blianta ó shin, chúig, sé bliana ó shin go deimhin, bhí muid anseo ag cluiche leathcheannais iomána na gclub idir De La Salle agus Droichead an Chláirín agus bhí coimhlint iontach againn. Ba é dár príosta bhí sé seo go maith. Ah, bhí sé sé ar fheabhas ar fad ar fad. 3 13 le 3 11 Meánscoil Mhuire, An Teampall Mór, an t-aicsean déanta ag Brian McGrath, an-bhliain ag teaghlach McGrath. Bhuaigh seisean Craobh na Mionúr anuraidh, bhí sé mar chaiptín, bhuaigh Noel agus John, bhuaigh siad Craobh na hÉireann i ngrád na sinsear, gradam All Star buaite acu. Nach bhfuil sé sin go deas a fheiceáil go bhfuil lucht leanta Choláiste Chiaráin tagtha amach ar an bpáirc chun sólás a thabhairt do na himreoirí ach cad é sin mar slua ar an taobh eile den pháirc, lucht Teampall Mór ag ceiliúradh. Á, ceiliúradh atá siad agus, bhuel, ba cheart go mbeadh aon duine a chonaic an, mo leithscéal, an choimhlint seo inniu a bheith ag ceiliúradh. Briseadh croí atá ann do leaids Naomh Coláiste Chiaráin agus sin é an fáth, Pat, ainneoin an méid atá buaite acu, Maraíonn sé iad má bhuaitear iad. Sea, bíonn siad ag súil le bua an t-am go léir, is cuma cé mhéad atá buaite acu roimhe sin. Ach cad é mar lá do leaids, do leaids Meánscoil Mhuire, cad é mar ócáid tar éis na. Na cluichí go léir a chailleadar thar na blianta. Tá an bodhrán briste, níl 'fhios a'm ar briseadh an bodhrán inniu, b'fhéidir gur briseadh le ceann de na cúil sin anseo agus déarfadh lucht an cheoil go b'in an rud is fearr a d'fhéadfadh tarlú go aon bhodhrán ná iad a bhriseadh ar an toirt anseo ach ar aon chuma tá lucht leanta an Teampaill Mhóir, tá siadsan ag ceiliúradh agus orthu siúd a bhronnfar Corn an Chrócaigh nuair a théann siad chomh fada leis an ardán is b'fhéidir go dtógfaidh sé sin tamall anseo ach Pat, sé chúl. feicthe againn anseo. Sé chúl den chéad scoth feicthe. Tá gan dabht agus an scil a bhí á thaispeáint ag na himreoirí óga anseo inniu, bhí sé chomh maith agus níos fearr lena lán cluichí mionúir idirchontae a chonaiceamar. Mac Dara, nach bhfuil, nach bhfuil an ceart agam? Bhí sé, bhí sé ar fheabhas ar fad ar fad. Now, seo iad na cúil. Sea, seo an chéad cheann ó Brian McGrath agus an slí chliste inar éirigh leis an ceann sin a chríochnú. Go hálainn ar fad ar fad agus cad é mar fhear, cad é mar cheannasaíocht a thug sé dóibh. Cad é mar lá do chlann McGrath anseo inniu. Le cinntiú nach, agus an dara ceann. Féach ar seo, an imirt anseo ag Eoin Moylan chun húcáil a dhéanamh, an críoch ag Ciarán Brennan. Ciarán Brennan. Chomh tapaidh agus a bhuail sé é ní raibh deis ar bith ag an chúl báire aon rud a dhéanamh faoi sin mar chuaigh urchar thairis. Níor bhog sé mar ní fhaca sé í. Ansin, b'fhéidir an t-aon chúl nach raibh iontach anseo Ach an-obair anseo ag Ciarán Brennan. Ó, rinne, rinne Brennan go han-mhaith chun briseadh tríd. Féach ar sin mar luas agus pas álainn láimhe amach chuige, chuige Mullen. Sciúr sé uaidh, sciúr sé uaidh an gcéad dul síos ach d'éirigh leis é a chríochnú. Agus beidh amharc eile againn ar sin. Arís Brennan. Sea, Brennan, cad é mar ghiorria ceart. Agus an pas álainn láimhe a thug sé amach chuige agus cé chomh stuama is a bhí Mullen chun coinneáil leis an iarracht ansin agus é a chiceáil isteach sa líontán. Maith go leor arsa tusa go dtí go bhfaca muid Lyndon Fairbrother Sea. San cluiche seo. Urchar ceart ag teacht isteach anseo. Ba cheart go mbeadh poc saor faighte ansin ag Meánscoil Mhuire roimhe sin ach nuair a tháinig sé amach sin é díreach bhí. Bhí Cillian Egan ag crochadh as ach féach ar seo. Táimid fós le cúl ach oh yes féach ar seo. Sin an ceann a bhí ag Adrian Mullen an darna ceann a scóráil Adrian Mullen ansan tar éis iarracht maith ansin ó Diarmuid Phelan ar dtús. Agus Sea, bhí sé ag Mullen ar dtús, d'iompaigh sé, pas amach chuige Phelan, buille maith ó Phelan. Cad é mar bhloc ansin, cad é mar bhlocáil ansin ach ní fheicimar Mullen ansin ach chríochnaigh an sliotar sin sna heangachaí. Agus ansin Ray McCormack, an drapbhuille, drapbhuille cáiliúil, an ceann is cáiliúla in iomáint Thiobraid Árann ó Pat Fox i 1989. Sin an ceann b'fhéidir a rinne an difríocht idir na foirne ag deireadh an lae agus thóg sé rud speisialta chun difríocht a chur nó chun bearna de shaghas eicínt a chur idir na foirne. Agus Pat, dá mbeadh aon rud eile déanta aige, bheadh sé blocáilte. Tá deis anseo anois, feicfidh muid an bronnadh gan mhoill ach is í an iomáint a buaitear agus Jerry O'Sullivan thuas ann agus feicim. Sin John Costigan ansin, fear a chaith na blianta fada ag traenáil na foirne sa scoil sin. Ah yeah, agus beidh John chomh sásta inniu agus a thiocfaidh dhó. Pat McGrath, tá mé cinnte go mbeidh sé sásta. Tá. Casann an stair Paddy Cadell réidh anseo anois Corn a bhronnadh agus tá súil agam a lucht féachana gur bhain sibhse taitneamh as agus go mbeidh sibh linn ar líne arís tseachtain seo chugainn. Cluichí ceannais na gcoláistí sa bpeil ó Pháirc an Chrócaigh Dé Céadaoin seo chugainn, Cluiche Ceannais Mumhan, Cluiche Ceannais Laighean sa bpeil faoi bhliain is 20 agus. Dé Sathairn seo chugainn chomh maith, Cluiche Ceannais Chonnacht sa bpeil faoi bhliain is 20 ach má fhaigheann sibh an siamsaíocht is a fuair mé féin agus Pat Fleury anseo inniu ó Staid Semple, bhuel, beidh sibhse sásta, beidh muide sásta, beidh chuile dhuine sásta. Don dara huair riamh, Corn an Chrócaigh ag dul don Teampall Mór ansin agus feicim Michael Lowry ansin a fheicim ar thaobh na láimhe clé. Ag coinneáil súil ar shuíochán. Gan dabht, Aon Teachta gan Dála dabht. i gcónaí ag coinneáil súil ar shuíochán, Pat. Ní chailleann siad ócáid mar seo ar chor ar bith. Ní chailleann ach, mar a deirim, iomáint agus deis anseo agus don dara huair riamh, Corn an Chrócaigh buaite ag An Teampall Mór. Sa gcás seo, Meánscoil Mhuire. An scór deireanach anseo arís, Meánscoil Mhuire 3, 13, Coláiste Chiaráin 3, 11. Uaim féin agus ó Pat Fleury, slán go fóill.